Sumakunda Bambu. Assalamu alaikum, baadiŋolu. Ŋa ali kontoŋ koteŋ, ali too la aniŋ ali jamundaŋolu. Moo be daa wo daa, kabiriŋ Gambia fo Gambia ye banta la, m be a fo la ali muumee la bee ko, assalamu alaikum, ɲiŋ sunkari baa kono. Baadiŋolu, kontondiroo koolaa, n niŋ ali se duŋ n na programoolu to miŋ be keriŋ. Miŋ be keriŋ, n ka a fo wo le ɲaama. Ŋa a dati wo le ɲaama, m be a fo kaŋ wo le ɲaama. Anduŋ fanaŋ Ala subhanahu wa taala la mansabaayaa to, m be continuer la ka a bankee wo le ɲaama. N dalita a ke la ɲaamiŋ, samato kotoo juluduŋo loŋ, sila kotoo ka taa saatee kotoo le to. Wo le mu ɲiŋ ti ko n na programoolu n ka a dati niŋ Ala subhanahu wa taala too senuŋolu la. Bisimillahi rahmani rahim. Ɲiŋ kamma la, ntolu minnu ye a loŋ ko n be duniyaa jaŋ baluwo to, n maŋ kuu ke Ala ye kuu kendoolu to, miŋ ye a saabu fo Ala ye n tu jaŋ. Ɲiŋ ne ye a saabu, n na tuwo jaŋ, a mu ntolu ye ɲantoo le ti hadamadiŋo be daa wo daa, puru ka wo Ala subhanahu wa taala finkoŋ, ka a tentu, ka a jayi, aniŋ ka a warandi, warandiroo miŋ ye a loŋ ko a maŋ dandulaa soto. Ɲiŋ kamma la, saabantee fureelu minnu ye a loŋ ko wolu le taata ntolu ɲaa la, i maŋ kuu ke Ala la kuu jawolu to, miŋ ye a saabu Ala ye itolu tomboŋ, a ye i samba ntolu ɲaa to. Wolu fanaŋ, n be duwaa la i ye fo Ala subhanahu wa taala si i laajaŋo sooneyaa, a si neemoo aniŋ kafaroo ke i ye. N be duwaa la n na kuntiibaa ye Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, fo Ala subhanahu wa taala si neemoo niŋ kafaroo ke a ye, a ye a dundi Jannatul Firdaus, aniŋ a la buŋo moolu, a la dimbaayaalu, aniŋ a la mantoolu, aniŋ saabantee furee koteŋolu. Ala wo Maarii, Ala subhanahu wa taala ye i laajaŋolu sooneyaa. Tankoo be Mansa Tallaa bulu aniŋ kantoo. N be tankoo ɲiŋ na Mansa Tallaa bulu ɲiŋ kamma la, a si n tankandi neŋolu la maasiiboo la aniŋ neŋolu la baramaroo to jamaanoo kaŋ. Bayiri niŋ i naata a jiibee, baadiŋolu, ɲiŋ problemoolu minnu ye a loŋ ko i bee be keriŋ, a fembaa bi jee, a bee mu neŋo la mantooroo le ti. N be neŋo la mantaa beŋo ɲini la Mansa Tallaa bulu fo a si n so wo la. Ɲiŋ kamma la, kayiroolu minnu ye a loŋ ko i be duniyaa kono, kabiriŋ n na buŋolu kono, n na suwolu kono, n na kaabiiloolu to, n na tundoolu to, n na saateelu to, n na bankoolu kaŋ fo duniyaa kono. A bee taata naata, a bee mu neŋo la bankee le ti. Walla Ala wo Maarii, n bula la mantaa beŋ moolu kono, ɲiŋ kamma la neŋo la mantaa beŋo, Ala si wo banke n ɲe. Bari fanaŋ, ate le mu kun fayakunoo ti, niŋ a ye a la joŋo miŋ kanta, seetaanoo buka wo filindi noo, seetaanoo maaruufoo, sako hadamadiŋo seetaanoo walla jinoo seetaanoo. Walla n be tankoo ɲiŋ na Mansa Tallaa bulu aniŋ kantoo, ɲiŋ kamma la n na programoo miŋ ye a loŋ ko bii fanaŋ ŋa a dati niŋ bisimillahi rahmani rahim le la, fo n si a kunfaa niŋ alhamdulillahi rabbil alamin. Baadiŋolu, n baadiŋ Gambiyankoolu, miŋ be keriŋ, n ka a saata wo le ɲaama. A be keriŋ ɲaamiŋ doroŋ, n ka a fo wo le ɲaama. Ŋa a dati nuŋ wo le ɲaama, n be a fo kaŋ wo le ɲaama, anduŋ fanaŋ n be kontinee la ka a bankee wo le ɲaama. Bii duŋ, miŋ be keriŋ n na fannaa la, n na programoo kuŋo mu miŋ ti, wo le mu ɲiŋ ti ko, n na kisikisirilaalu minnu ye a loŋ ko i be bankoo kaŋ, i ka a fo minnu ye investigators, fo i be taa kaŋ kuu ke le baŋ, fo i maŋ tara taa kaŋ kuu ke. Bii n lafita ka wolu le jiibee, ka duŋ wo kono, ka a kono kisikisi domondiŋ. Ɲiŋ kamma la, Gambiyankoolu minnu ye a loŋ ko i ye tooroo soto Yaya Jammeh la mararoo kono, i be suulariŋ justice le la, wo le mu ɲiŋ ti ko i be suulariŋ kontiboo le la. Kontoo ye bo i niŋ moolu teema, moolu minnu ye a loŋ ko wolu le ye luwaalu ke i buloolu kono nuŋ ka Yaya Jammeh maakoyi, ka ɲiŋ moolu taa ka i toora. A maŋ daŋ tooraroo la, bari i ye doolu faa le, i ye doolu lanjoori le, i ye doolu la duniyaa tiɲaa, wolu la duniyaa nene te beteyaa noo la fo ilaa yawmi diin, fo niŋ a bota Mansa Tallaa bala. So ɲiŋ ne ye a saabu bii N lafita ka wo dulaalu le jiibee. Bari foloo foloo, n be ali daani la, alitolu lamoyirilaalu niŋ jiibeerilaalu. Ɲiŋ kamma la ali se n lamoyi niŋ hakkiloo la. Kabaa niŋ i ye a kamfaatoo teyi, jamaa jamaa i ka a niŋ bankoo le domo. So ɲiŋ ne ye a saabu, n lafita ɲiŋ ne la, ali ye n lamoyi niŋ hakkiloo la. Ali kana n lamoyi niŋ jusoo la. Bayiri niŋ ali ye n lamoyi niŋ jusoo la doroŋ, tumandoo bi jee a ka heart attack, a ka wo le saabu. Anduŋ ɲiŋ maŋ ke n na duwaalu ti, ɲiŋ fanaŋ maŋ ke n na lafinna kuwolu ti, puru moolu ye naa i ye jiibeeroo ke aniŋ lamoyiroolu. Niŋ i be bo la wo jiibeeroo niŋ lamoyi dulaa ye bunkoolu ye a dati. Bii n te jamfa la i la kuwo la, ŋa a miira n naa fo ali ka ka n kumandi, doolu ka wo enjoy le. Wo le ye a saabu niŋ ŋa a dati doroŋ, i se je kumandiroolu ke. Bari baadiŋ Gambiyankoolu, foloo foloo, janniŋ n be duŋ na programoo ɲiŋ faŋ kono, bayiri montaroo, at least a keta ɲaa wo ɲaa, ŋa a miira ŋa waati kiliŋ soto jaŋ ne n ɲanta miŋ ke la jaŋ, janniŋ mindoo waatoo be sii la. Bari janniŋ n ka duŋ programoo ɲiŋ faŋ kono, ŋa kuu le moyi, kuwo miŋ ye a loŋ ko a se jari ŋa a fo. Bari a te jari la fanaŋ ŋa a fo. Bari muŋ ne be n duŋ na a fo la, wo lemu ɲiŋ ti ko, Gambiyankoolu, n be ɲiŋ temboo miŋ to, jamaa baa bi jee, i maŋ a loŋ muŋ ne mu fake news ti, aniŋ muŋ ne mu real news ti. I maŋ a loŋ muŋ ne mu tooɲaa ti, aniŋ muŋ ne maŋ ke tooɲaa ti. Bayiri niŋ bankeelu keta doroŋ, anduŋ ŋa a je ko Ala ye moo doolu so ɲiŋ na le, bari moo doolu bi jee wolu maŋ a soto. Niŋ bankeelu sotota, bituŋ n be ali ɲininkaa la fanaŋ misikoo miŋ be duuma. A laawuta le baŋ fo a kaaɲanta le, n lafita le ali ye n kalamutandi niŋ a kaaɲanta. Rajoo to jaŋ de a be kaaɲandiŋ ne, bari Facebook m maŋ a loŋ a be jee ɲaadii. Niŋ a kaaɲanta ali n kalamutandi ŋa continue. Niŋ a maŋ kaaɲaŋ duŋ, ŋa a lafaa walla ŋa a talaa. So, alitolu minnu ye a loŋ ko ali be Facebook, ali ye n kalamutandi. It's okay. A baraka baake Magos Junior, a baraka Lamin YS Dabo, ŋa ali kontoŋ feedbackoo ɲiŋ na. Ok, a baraka baake Marshall Talisman. Bituŋ baadiŋolu, niŋ ali ye muru naŋ n na programoo kono koteŋ, miŋ be keeriŋ. Ŋa tapaleyaa kuwolu miŋ moyi baadiŋolu, wo lemu ɲiŋ ti ko, moolu wulita le koteŋ, bayiri ŋa ɲiŋ moyi le kabiriŋ somondaa. Bari n naata a je le Momodou Fofana, Momodou Yafa Fofana. Ŋa a je le a fanaŋ ye video ke, a maŋ wo ɲoo moyi baake, a ka kuwo ɲiŋ counter. So n maŋ taa time jamaa spend na wo to, bari n lafita moolu minnu ye a loŋ ko i be Gambia, aniŋ moolu minnu ye a loŋ ko i be Gambia i banta la le, bari i la dimbaayaalu be konoto. Wolu te soŋ na ka kooroo duwaa Gambia. Borilaa bee be kuŋ kana ɲinoolu la. Bari dookuŋo kanata ka bo a sisoo to ka taa fo duuma, wo maŋ kana. Bayiri bii, niŋ n be Tubaabuduu jaŋ, n ka kuwolu taa ŋa i dabari dabari ɲoo kaŋ, n maŋ miira faŋ ko n be sunkaroo le kono. Bari n se faniyaalu taa kuma sotobaloolu, Ala maŋ lafa a la ɲaa wo ɲaa. N se i taa ŋa i kafuŋ kafuŋ ɲoo kaŋ, n ko n ka Gambiyankoolu le silandi. Bari moolu miŋ fanaŋ ye a loŋ ko i ka wo ke, wolu maŋ a wuli ɲiŋ kamma la doroŋ ka Gambiyankoolu silandi, bari i ŋaniyo daŋo i ka wo le tandi ntolu la. Bayiri bii, moo wo moo ye a loŋ ko ite ye i faŋ kumandi ko i mu Gambiya diŋo le ti, i naata i be Tubaabuduu. Niŋ ite ye a miira i kanata, i maŋ kana kaatu ko Gambiya diŋ wo Gambiya diŋ be Tubaabuduu, a bee ye moolu le tu kooma. Niŋ a maŋ baa tu kooma, a ye faa le tu kooma. Niŋ wolu bee taata duŋ, a ye kotoolu le tu kooma aniŋ doolu, aniŋ bariŋolu, aniŋ bitaŋolu, aniŋ siiɲoolu, aniŋ baadiŋolu. So moo miŋ ye a loŋ ko i ye ɲinnu bee tu kooma, wolu be dinkiraa miŋ to, ite maarii ɲiŋ maŋ ɲaŋ na ke la i la kumakaŋo ti, ka a je ko fitinoo ye duŋ wo dinkiraa to. Kaatu ko Baafoode ye ɲiŋ fo n ye, Alamaa neema niŋ kafari ke a ye. A ko kataatoo la kunkoo, moo jamaa le la baliŋo ka tara jee. Kataatoolu la baliŋo ka tara jee le, moo kuruŋolu la baliŋo ka tara jee le, bari moo kendoolu fanaŋ na baliŋo ka tara jee le. Kaatu ko fitinoo ka a dati, wo sooneyaata baake. Bari ka fitinoo ɲiŋ daŋ, wo le mu kuu ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ sooneyaa. Bayiri fitinoolu be ɲiŋ bankoolu miŋ bee to duniyaa, a bee datita le yeferi. Bari niŋ n taata fo n dunta a kono, ka naa ka wo fitinoo daa baŋ, ka kayiroo sabatindi, ɲiŋ ne ye a saabu n na folooto keebaalu ye ɲiŋ tandi ko, fitinoo de, ate le saŋo sooneyaata kayiroo ti. Bari i naata muruŋ fanaŋ ne, ɲiŋ fanaŋ fo ko tiiɲaaroo, ate le sooneyaata dadaaroo ti. Bari hadamadiŋo ye a siyo bee baŋ dadaa ka feŋo miŋ dadaa, kabiriŋ a dindiŋ fo a keebaayaata fo a kotoota, a be ɲiŋ feŋ kiliŋo le dadaa kaŋ. Niŋ a lafita luŋ kiliŋ doroŋ ne a ka loo montaroo waati kiliŋ, a ye wo kuwo taa, a ye a bee tiiɲaa. So ɲiŋ ne ye a saabu baadiŋolu, bii biriŋ ŋa a moyi i ko rebeloolu, rebel wuli 10 wo le naata i be Fooɲi. Niŋ rebel wuli 10 naata i be Fooɲi, wo maŋ ke Gambiya la kayiroo ti. Wo te ke noo la Gambiya la kayiroo ti. Moolu miŋ ka wo kibaaroo faŋo miŋ dii, a te ke noo la i la kayiroo ti. Ɲiŋ ne ye a saabu n na diyaamoolu to jamaa jamaa, n ka ɲiŋ ne fo moolu ye, n ko fankanta kurutoo beteyaata le, bari janfaa koloŋo niŋ i be a siŋ na, i buka koloŋo ɲiŋ dinkandi. Kaatu ko, i ye wo koloŋo miŋ dinkandi janfaa la karoo la, niŋ i maŋ i hakkiloo tu, ite faŋo le ka naa i laa wo koloŋo ɲiŋ kono. So anduŋ ɲiŋ duŋ tili wo tili, m bee be a walaadaalu je kaŋ ne, bari fo m be karaŋ kayi la le, fo m maŋ tara karaŋ kayi la, ɲiŋ ne mu ɲininkaaroo ti. Bari Yaya Jammeh ye janfaa koloŋo siŋ ne, ŋa a je le a labanta ɲaamiŋ. Kunuŋ Yaya le ka moolu bayi Gambiya. A ye doolu la wuluu kayitoolu taa i bulu, a ko i maŋ bo Gambiya, i la alifaalu bota Gine le. Bii wolu fele, wolu se seyi noo Gambiya le, a diyaata i ye ɲaa wo ɲaa ɲaama. Bari Yaya miŋ ka sapu ntolu ye ko ate mu Gambiya diŋo le ti, a ye Gambiya le kanu, a be faa la Gambiya le. Niŋ wo Yaya lafita ka seyi Gambiya bii, a te seyi noo la. Janfaa koloŋo, ali niŋ m be a siŋ na, bari janfantuŋo te janfaa koloŋo siŋo baayi la. Baadiŋolu, a baraka baake Lamin Bambo Sane. Janfantuŋo, a la mankutoo mu koloŋ siŋo le ti, a ka koloŋo miŋ siŋ, wo le mu janfaa koloŋo ti. Niŋ i be wo janfaa koloŋo siŋ na, ite janfantuŋo, i buka koloŋo janfandi. Niŋ i ye koloŋo janfandi, ite faŋo le ka naa bula jee, anduŋ niŋ i bulata jee, i buka naa i faŋ fintindi noo. Komi i lafita moolu miŋ ye bula jee, i te i faŋolu fintindi noo la. Kee miŋ banta Kanilai teŋ. Luŋo miŋ ye a loŋ ko a be finti la siloo kaŋ, wolu bee be sapu kaŋ ne ka a tandi ko, bii ntolu be faa la le. A jarita n ɲe le ŋa faa. But we will die for Yaya Jammeh. Bari tuma la miŋ na ate be a fo la a jarita n ɲe le ŋa faa, ate maŋ ɲiŋ loŋ nuŋ ko Ate ka a sapu miŋ na, a ye a kuŋo tiliŋ daamiŋ, saayaa malaayikoo be looriŋ jee, a be a batu la. Niŋ ye a tara wo ye wo saayaa malaayikoo hayinaŋ Jalayir, tonnuŋ nuŋ a la wo sapoo a be wo bee tu la jee le. Bari m buka karaŋ, walaa daalu kana le tambi, m buka i korosi, m buka karaŋ. Bayiri wo faariŋ koolaa, n naata a je le musoo fanaŋ be looriŋ kamera ɲaatiliŋo la, a be saayaa kooma kuma kaŋ. Moolu ka saayaa kooma kuma le, bari saayaa niŋ a naata luŋo miŋ na, wo luŋ ne i ka a loŋ ko saayaa maŋ ke feŋ ti miŋ ka kooma kuma. Baadiŋolu, musoo be looriŋ a ko, itolu fanaŋ bee lafita miŋ na miŋ faata, itolu bee lafita le ka faa ko wo faata ɲaadii. Bari niŋ i ye a je wo faata, wo ye faa kuwo le ke, muŋ na itolu maŋ faa kuwo ke? So ɲiŋ ne ye a saabu janfaa koloŋo la, ali ŋa i siŋ kuu ke. Rebel wilitaŋ, ŋa ɲoo ɲininkaa foloo, i be bo la naŋ muntoo le? Rebel wilitaŋ, i be bo la naŋ muntoo le? Kaatu ko rebeloolu ka commande ne soto. Rebeloolu ɲanta le ka jooraŋolu soto. Rebeloolu ɲanta le ka mobilitiilu soto. Bari rebeloolu fanaŋ ɲanta le ka baluu. Niŋ ye a tara i ko, because of Yaya Jammeh mu Joolaa le ti, Fooɲi maafaŋo miŋ fanaŋ, aniŋ Fooɲinkoolu minnu ye ɲiŋ balambaayaa ke, ɲinnu fanaŋ mu Joolaalu le ti, ɲiŋ ne ye a saabu i ye wo taa i ye a niŋ Casamance nakindi ɲoo bala, ka a tandi n na ko Casamance rebeloolu naata le i dunta Gambia i be Fooɲi. M be a fo la wo maariilu ye ko itolu, they are not up to date. Casamance rebeloolu bii, wolu ka i kuŋo le miira. Wolu meeta i kuŋolu miira la le. Bari jumaa le naata i bondi wo kuŋ miiroo to, wo le mu Yaya Jammeh ti, kaatu ko a ye i bondi Casamance le, a ye i samba naŋ Gambia, a ye i dundi n na military kono, a ye doolu dundi police, a ye doolu samba immigration. Bari Kasamansinkoolu, wolu ye a loŋ ne, jumaa le mu Abdou Diouf ti. Wolu ye a loŋ ne, jumaa le mu Maître Ablaye Wade ti. Anduŋ wolu ye a loŋ ne, jumaa le be i bulu teŋ, Macky Sall. Niŋ alitolu maŋ tara ali la bankoo dadaa kaŋ miŋ keta Gambia ti, ali ko, ali ka kuwolu le dabali dabali ntolu ye ka a fo n ye ko Casamance rebeloolu wolu le naata rebelu wuli taŋ. Kasamansinkoolu hani niŋ i be i ye a dadaa la, wolu faŋo fasita rebellionoo la le. Kaatu ko bii, niŋ i naata a jiibee, Senegal la second largest university, wo be Ziguinchor le. Ziguinchor ye airportoo soto le. I si kuu wo kuu ke noo Dakar, bii i si a ke noo Ziguinchor. Anduŋ Senegal mansakundaa ye a kata kabiriŋ politikoo la, kaatu ko muŋ ne mu, i ye Casamance rebeloolu taa le, i ye i neenee, i ye i neenee, ɲiŋ kamma la i ko ceasefire. Bari n naata muŋ ne je? Yaya Jammeh la nafaa kuwo kaŋ, komiŋ ka Senegal taa ka a blackmail, a ye Senegal la rebel kuntiyolu taa le, a ye i samba naŋ Gambia. Ɲiŋ kamma la, i si dati wo kaate ka a la mansakundaa ɲiŋ taa ka a sustain. Bari ntolu ŋa a loŋ ne ko, Casamance maŋ rebeloolu soto. Casamance ye bitiŋ bitinnaalu le soto miŋ ye a loŋ ko criminaloolu loŋ, bandiyolu loŋ. Alitolu minnu ye a loŋ ko ali ye Casamance la rebellionoo loŋ domondiŋ, walla ali ka a moyi kibaaroolu to, walla ali ye a kalamuta. N lafita le moo ye evidence kiliŋ dii n na kabiriŋ 1982, rebellionoo datita saŋo miŋ na, wo niŋ ɲinaŋ teema. Ali nene ye a moyi kibaaroo muntoo le, i ko ali ye ko bii de Casamance rebeloolu ye Senegalais la ɲiŋ position kaari le taa. Walla Casamance rebeloolu ye mansakundaa la ɲiŋ dinkiraa kaari le taa. Bayiri n ka rebellionoolu miŋ bee moyi duniyaa kono, Rebeloolu ka mansa la feŋolu le target. Bari Casamance maŋ rebeloolu soto. Casamance la rebellionoo taata a naata, wo le mu ka i faŋolu taa, ka i faŋolu toora, i buka taa daa wo daa. A munta Senegal mansakundaa la duŋo Casamance, wo le mu ka itolu faŋo dammaalu kanju. Nene ŋa a fo n na programoo kono, n ko there was a time, Casamance faŋo le ka a faŋo la fureelu baadee. Bii n lafita jee koyindi la domondiŋ. Casamance ka a la fureelu baadee ɲaadii le? Cidi fayilaalu minnu ka taa rebeloolu nooma wuloo kono, ka i kelendi. I bee mu Joolaalu le ti. Rebeloolu, i bee mu Joolaalu le ti. Bari Casamance rebeloolu, n lafita wolu ye n na ɲiŋ kumoo moyi, n be ɲiŋ miŋ fo kaŋ. Niŋ wolu ka i sisoo busa ntolu ye ka a fo n ye ko, itolu mu kee kendoolu le ti, itolu be rebellionoo la, anduŋ i la ɲiŋ rebellionoo means rebellion, n be a fo la i ye ko i maŋ tara tooɲaa fo kaŋ. Anduŋ, n maŋ a fo Joolaa bee de. Bari Joolaa wo Joolaa ye a daa bula ɲiŋ rebellionoo kono, walla Joolaa wo Joolaa lafita Gambia destabilize la, n na kumakaŋo be wolu le. Bari Joolaalu minnu ye a loŋ ko Gambia diŋolu loŋ, i ye kayiroo ŋaniya Gambia, i be looriŋ ne ka kayiroo sabatindi Gambia. N niŋ wolu bee mu kiliŋ ne ti, anduŋ n be duwaa la i ye suutatiliŋ, ko ɲinnu mu banku diŋ kendoolu le ti. Bari ɲiŋ Joolaalu minnu ye a loŋ ko i ko itolu fitinoo doroŋ ne mu i la mankutoo ti. Bayiriŋ kabiriŋ 1982, ɲinnu le ɲiŋ fitinoo maamandi, fitinoo maŋ baŋ noo. Bari ŋa ɲoo ɲininkaa i la ɲaatonkoolu mu jumaalu le ti? Ɲiŋ ne ye a saabu niŋ i loota Kanilai i ye i sisoolu busa i ko ntolu mu Joolaa, ntelu te ke la teŋ, ntelu te ke la teŋ, n ko hey, ali i deyi. Casamance rebellionoo la ɲaatonkoo kontoŋo duŋ, wo le mu Senghor ti. Anduŋ Senghor maŋ ke Joolaa ti. Ŋa a loŋ ne Joolaa niŋ Seereeroolu mu sanawolu le ti. Bari Joolaalu ye i faŋo tu Seereeroo bulu le, Seereeroo niŋ a la ideology naata a ye a duŋ itelu bulu a fansunkuŋ kiliŋ nafaa kaŋ. Itelu maŋ soŋ ka wuli ka i ye a faasaa kaatu ko bii, niŋ i ye moolu faa Bajaana, i ye Joolaa le faa. I ye moolu faa Esil, i ye Joolaa le faa. I ye moolu faa Kaparaŋ, i ye Joolaa le faa. I ye moolu faa Sinjaŋ, i ye Joolaa le faa. I ye moolu faa Buluf, i ye Joolaa le faa. Kaaseli nte wolu fo la. Bari Jamagun Senghor la moolu be daamiŋ, Seereeroolu, a maŋ taa ka taa rebellionoo ke wo to. Bari a naata le a ko atolu ye ko, ali ŋa rebellionoo ke Casamance. Ali fanaŋ bulata a nooma. Seereeroo tambita ali ɲaato, alitolu ko ali be Joolaayaa faasaa la Seereeroo ɲaato, miŋ ye a loŋ ko ali sanawuloo wo ti. Ɲiŋ ne be keriŋ Casamance. Bari niŋ i naata i la field commander fanaŋ jiibee, a maŋ ke Joolaa ti. Walla ɲiŋ Joolaa keloo, ɲiŋ rebellionoo, Casamance rebellionoo faŋo maŋ tara Joolaalu bulu. A maŋ tara Joolaalu bulu. Ɲaatonkoolu maŋ ke Joolaalu ti. Salif Sadio, a maŋ ke Joolaa ti. Salif Sadio mu fenkoo le ti, Balantoo loŋ. Salif Sadio mu Balantoo le ti. So i be wolu le bulu. Bari Casamance la rebellionoo maŋ Casamance nafaa feŋ na, fo a ye Casamance seyindi kooma ɲaamiŋ. Casamance la rebellionoo maŋ Casamance nafaa feŋ na, fo a ye Casamance tookuyaa ɲaamiŋ, ka Casamance tardendi, moolu be karaŋo la, i la dindiŋolu be wuloo kono. Ɲiŋ ne ye a saabu, biriŋ Yaya Jammeh naata, wo dindiŋolu minnu ye a loŋ ko i balanta karaŋo la, i maŋ feŋ loŋ, i niŋ Araabu karaŋo teŋ, i niŋ tubaabu karaŋo teŋ. Kaatu ŋa a loŋ ne dindiŋ wo dindiŋ na right, dindiŋ wo dindiŋ na ɲantoo mu ɲiŋ ne ti, i ɲanta karaŋ na le. Bari niŋ Seereeroolu niŋ Balantoolu naata i Joolaalu turnendi, i ko i ye ko, ali la bankoo loŋ ɲiŋ ti, alitelu le taa mu, ali ŋa bankoo ɲini. 1982 saŋ kono, Casamance Joolaalu ye ɲoo tambindi le. I naata Serif Samsidin yaa jatoo Daarul Khayri. Puru ɲiŋ kamma la, bayiri Daarul Khayri be daamiŋ, Joolaa saateelu le ye a kuru, i ye a bula teema, a be Joolaalu teema le. Kaatu ko i mama, miŋ keta Serif Samsidin Faamaa, Sirifoolu mama, miŋ keta Sehna Seh Mahfuz Haydara ti. Ɲiŋ ne ye Joolaalu tuubindi, ka i ke misilimoolu ti. Ɲiŋ ne ye a saabu kabiriŋ i ye i la wo rebellionoo dati, i naata Samsidin yaa, i ko a ye ko, i ye lasitakaaroo ke, lasitakaaroo pareeta fo ka baŋ, a ko i ye ko, ŋa miŋ je, wo le mu ɲiŋ ti ko, ali n na kiɲoo la, ali niŋ Senegal ye ke kiliŋ ti, ali ye Senegal ke banku sembemaa ti. N ko a ye networkoo le wo ti. Wirelessoo taata. So, yeah, a ye miŋ fo i ye jee, wo le mu ɲiŋ ti ko, ali n batu de. Diagnose jamaa le fintita jaŋ. Ok, m maŋ a loŋ muŋ ne ye ɲiŋ doonu noo. Oh my God. Niŋ ŋa a fenke rek, doolu le ka naa, ali hakkoo boyindi n ɲe. Oh, no. Ok. Ok, ɲiŋ kay ŋa a miira m be miŋ ke la saayiŋ. Ok, ŋa a miira a taata le saayiŋ, bari niŋ ŋa a maa doroŋ a ka taa le a ye naa. Ok, a ko n ɲe ko, ok. So m batu ŋa bo wirelessoo ɲiŋ to, ŋa muruŋ back to the network. Ok, m maŋ a loŋ fo hani saayiŋ moolu ka n je le, bari a ye feŋ ne tandi n na jaŋ ka a fo n ɲe ko close this app, bari m maŋ a loŋ muŋ ne faŋo ye wo bee noo. So wo ɲaa wo ɲaa, so saayiŋ ŋa a miira m be miŋ ke la, because n faŋo buka n faŋo je right now, because of a bee mu ɲiŋ sinkoolu miŋ maata, itelu le naata n na wirelessoo muta, i ye a sabaŋ kotoba, m maŋ a kalamuta. A ko network diagnosis good. Okay, be careful. Yeah, is watching the program. Bambo, ŋa a miira Yaya, ate le n na wirelessoo ɲiŋ saba. Ok, baadiŋolu, ŋa muruŋ naŋ n na programoo kono koteŋ miŋ be keriŋ, n ka a saata wo le ɲaama. Ŋa ɲiŋ ne fo, n ko, a ko i ye ko, ali i foɲo ɲiŋ keloo la. Ɲiŋ keloo be Joolaa tuloo le baŋ na. Ali te independent soto la, bari ali tuloo le be baŋ na. I bota jee ko Serifoo maŋ i je, i taata i la mooribaa yaa miŋ keta Suntu Baaji ti, wo ko i ye ko a fele, ŋa a je ali ye ali la bankoo taa miŋ mu Joolaa bankoo ti. Bari miŋ kummaayaata, baadiŋolu, wo le mu ɲiŋ ti ko, niŋ i ye Casamance la démographie faŋo jiibee, i ka a je le ko Joolaalu be maafaŋ kiliŋ dammaa le. Bari niŋ i naata ɲiŋ rébellionoo bee taa, i ye a bee jiibee, balantoolu lemu ɲaatonkoolu ti, Seereeroolu lemu ɲaatonkoolu ti. Bari ite misaali fee, ite Fuloo je la ɲiŋ rébellionoo kono, ite Mandinkoo je la ɲiŋ rébellionoo kono. Ɲiŋ ne ye a saabu, niŋ i futata Senegal, moolu minnu ye a loŋ ko i Senegal, sorry, niŋ i futata Casamance, moolu minnu ye a loŋ ko i Casamance la géographie loŋ. Joolaalu be muŋ to le, wo le mu département de Bignona. Niŋ i seleta Ziguinchor faŋo, Joolaa maŋ siyaa wo to. Bari Joolaalu datita Bignona le, jee le mu Fooɲi ti, ka jii naŋ wo la Buluf ka taa Mulomp. Joolaalu be ɲiŋ dulaalu le to. Bari niŋ i taata misaali fee, niŋ i taata Pakao maafaŋo la, i buka Joolaa te wo to, ɲiŋ bee mu Mandinkoo le ti. Ɲiŋ ne ye a saabu wo waatoolu la, i se rébellionoo je ɲiŋ dulaa to, bari i te rébellionoo je la ɲiŋ dulaa doolu to. Haa, so Casamance be teŋ ne. Niŋ i be Bignona, rébellionoo be wolu to. Bignona, département de Bignona, wo le jiita naŋ a niŋ Fooɲi laata ɲoo kaŋ. Niŋ i be bo la Bignona, i ye i kuŋo tiliŋ, i bi taa misaali fee, i bi taa Senoba ka taa Jaara Sooma maafaŋo la. I be bo la Bignona kono domondiŋ doroŋ, i be silabaa je la a jiita niŋ jee naŋ, wo Sinjaŋ silabaa. Niŋ i ye wo silabaa taa, wo silabaa ka i samba le fo a ye i dundi Kanilayi saatee kono param. So, ɲiŋ ne ye a saabu biriŋ i ko rebeloolu naata, n ko moolu ye wo géographie le jiibee, bari rebeloolu minnu ye a loŋ ko i be Senegal, wolu ka i miira i kuŋolu la. Kaatu ko, ɲiŋ ne ye a saabu moolu minnu ye a loŋ ko i maŋ lafi Gambiya la kayiroo la walla i maŋ a fahaamu. Kaatu ko doo ye a fo, a maŋ ke ko a maŋ lafi Gambiya la kayiroo la de. Bari a maŋ a fahaamu le muŋ ne mu security ti. Bari niŋ i naata a jiibee, moolu ko ECOMIG miŋ ye a loŋ ko a be Fooɲi, Fooɲinkoolu ko i ka wo le kele puru wolu ye bo Fooɲi. Bari wo ECOMIG miŋ be Fooɲi, wolu maŋ tara looriŋ ka a je ko ka Gambiya da, ka tara looriŋ Fooɲi dammaa. Bari wolu be looriŋ Fooɲi ɲaamiŋ, in parallel, Senegal forces le be konoto Fooɲi la Senegal karoo la, Casamance karoo la, miŋ ye a loŋ ko i ye Fooɲi Gambiya taa le i ye a bula teema. Walla ali a fo n ye ko niŋ ɲiŋ rebeloolu maamanta, i bi taa muntoo le? Kaatu ntolu ŋa a loŋ ne ko, niŋ Fooɲi niŋ a ko paraj, i bee ka i bori Casamance le. Saayiŋ niŋ i ye a tara ŋa moolu soto Casamance, wolu be looriŋ jee, i be Casamance tankandi la. So rebeloolu be tara la Fooɲi ɲaadii le? A te possible la. So n lafita a fo la moolu ye le ko, i ye i foɲo kuma kuntaŋo la. Gambiya, kayiroo miŋ be Gambiya, wo kayiroo ɲiŋ be sabati la le. Gambiya mu banku kayiramaa le ti. Yaya le ye kooroo samba naŋ a niŋ a la moolu. So kayiroo miŋ ye a loŋ ko a be Gambiya, moo te wo kayiroo tiɲaa noo la. Niŋ miŋ lafita wo kayiroo tiɲaa la, n be ɲiŋ temboo miŋ to, ite maarii le be buruka la, i ye i lakati, bari Gambiya kayiroo te tiɲaa noo la jee. Kaatu ko, kabiriŋ n na alifaa foloolu la duwaalu to, duwaa jamaalu le keta Gambiya. Anduŋ n nene ŋa ɲiŋ fo de, n ko Gambiya mu banku barakamaa le ti. A munta bii dindiŋo miŋ ye a loŋ ko a maŋ kooma soto, wo buka Gambiya la barakoo je niŋ a naata kuwolu minnu ye a loŋ ko wolu le keta. I ka ɲiŋ woliyolu miŋ bee moyi n na Senegambia tundoo to, i bee ye bajonkoolu ke Gambiya le, i bee ye kaluwaa le ke Gambiya le, i bee duwaata Gambiya ye le. Ɲiŋ ne ye a saabu Yaya lafita Gambiya mala la, Gambiya maŋ mala. Niŋ Yaya be bankoo doolu le to, tonduŋ jee malata. Ali ŋa Liberia jiibee. What is the difference between Yaya Jammeh and Charles Taylor? Yaya Jammeh le garaawuta Charles Taylor faŋo ti. Yaya Jammeh le jawuyaata Charles Taylor faŋo ti. Kaatu ko ntolu la baadiŋyaa Gambia be ɲoo kono ɲaamiŋ, Liberia la baadiŋyaa maŋ tara ɲoo kono wo ɲaama niŋ a naata n siiɲaalu to, n taraɲaalu to. Ntolu intermarryta le, moo bee, siyolu ye ɲoo futuu le, bari wo ɲaa wo ɲaa, Yaya Jammeh la tajiranteyaa, ali a jiibee Gambia toonaa ye a ke ɲaadii le. Musoolu ye i keemaalu faa, a maŋ ke feŋ ti fo kodoo, a maŋ ke feŋ ti fo palaasoo. Keelu ye i la musoolu faa, a maŋ ke feŋ ti fo kodoo, a maŋ ke feŋ ti fo ɲiŋ palaasindiŋo, i ko Yaya Jammeh ka miŋ dii. Doolu ye i kotoolu taa i ye i kasaara, a maŋ ke feŋ ti fo ɲiŋ palaasindiŋo, aniŋ ka sutiyaa Yaya Jammeh la, aniŋ a la wo mankutu jawoo. Kotoolu murunta i ye doolu fanaŋ kasaara, a maŋ ke feŋ ti fo a maŋ ke Yaya Jammeh la ɲiŋ palaasindiŋo. Gambia moo bee keta ɲoo ye moo jawoo ti. Keelu maŋ a tu musoolu ye, musoolu maŋ a tu keelu ye, diŋolu maŋ a tu faalu ye, faalu maŋ a tu diŋolu ye, bitaŋolu maŋ a tu bitandiŋolu ye, bitandiŋolu maŋ a tu bitambaalu ye. A bee taata a naata Yaya Jammeh la ɲiŋ kodindiŋo miŋ ye a loŋ ko seetaani kodoo loŋ. Ɲiŋ ne ye a saabu n ko ali ye ko kataatoo la kunkoo to, moo jamaa le la baliŋo bi jee. Yaya Jammeh mu kataatoo le ti. Kabiriŋ a naata, moo jelu le la baliŋo tarata a la kuwolu to? Bii moolu tariyaata ɲina la. Niŋ bii moolu loota ye Facebook dundi, ye dulaalu dundi, ye Gambia dundi, i ko justice for Haruna Jammeh miŋ banta jee. Bari ali nene a fo la justice for Haruna Jammeh miŋ banta kunuŋ ko. What about justice for Haruna Jammeh Senior? Fo ali nene ye wo fo le baŋ? Kaniŋ-laayinkoolu, aniŋ alitolu moolu minnu ye a loŋ ko ali be kumandiroo la, justice this, justice this. Doolu taata faŋ fo i ye safeeroolu ke ko, niŋ n na ɲiŋ mansakundaa se Solo Sandeng na kiitiyo wulindi noo, muŋ ne ye a tinna i te Haruna la kiitiyo wulindi noo? Bari janniŋ ɲiŋ Haruna Jammeh be baŋ na, Yaya Jammeh kotoomaa, Haruna Jammeh, ali ye wo la kuwo ɲininkaa le baŋ? Ali ye a fo le justice for Haruna Jammeh baŋ? Ali maŋ balafaa faŋo soto. Haruna Jammeh diŋo, ali ka a je le waati wo waati, a be diyaamoo la, a ye bataa miŋ ke, taata bataa miŋ kono, anduŋ Yaya Jammeh wo faa muŋ ne la? Ali a la daliiloolu fo n ye. Hani bii Yaya Jammeh maŋ loo, a la mansakundaa maŋ loo ka a tandi ko itelu le ye Haruna Jammeh faa. Messi Jammeh, jumaa le ye wo faa? N si i konti le, ŋa i konti, n te i baŋ na noo. Yaya Jammeh, moolu miŋ ye a loŋ ko a ye kasaara Fooɲi dammaa kono. Bari wolu ŋa doolu too fo n ye, Fooɲi Binta, Fooɲi Bondaali seefoo, aniŋ moo koteŋolu, i le. Bari fo ali loota le, ali ko Yaya Jammeh ko justice. Ŋa a miira niŋ juloo dunta, niŋ i la juloo be moo la, ite le foloo ka wo la juloo joo, janniŋ i bi naa a fo la wo ye ko n na juloo joo. Misaali fee, ŋa a je le, saloo misaali fee. Niŋ ite wulita le, i maŋ subaa sali, salifanaa siita. I namina salifanaa sali la, ŋa a miira i ka subaa le foloo joo. Bari ite i ɲaa kaasi noo la subaa le, i ko wo tambita le, m batu wo tambita le, batu ŋa salifanaa sali. A tara i maŋ ɲiŋ doŋ joo fo ka baŋ. Bari ite moo la juloo be i la. I namina a fo la wo ye ko ɲiŋ niŋ ɲiŋ, ite le ɲanta wo la juloo joo la, janniŋ i be a fo la a ye ɲiŋ niŋ ɲiŋ niŋ ɲiŋ niŋ ɲiŋ. Bari saayiŋ muŋ ne be keriŋ? Yaya Jammeh ye Messi Jammeh faa, a ye Araba faa, a ye Haruna Jammeh faa, a ye Kaɲeba Kaɲi faa, a maŋ mee, moolu ɲaa bee be a la. A ye Koro Siise faa, a ye Sajo Kunjaŋ Sane faa, a ye Malaŋ Hawa faa, a ye Mallafi Koori faa, you know, a ye moo jamaa jamaa faa, minnu ye a loŋ ko Daba Marena ɲolu, you know, Loo ɲolu, Ibu Loo ɲolu. Saayiŋ alitelu nene maŋ loo de ka a fo justice for those people, Gambian life matters. Bari ali ka muŋ ne fo, wo lemu ɲiŋ ti ko, Kanilai life matters, walla the Jola life matters. Anduŋ moolu miŋ ka ɲiŋ ke, Joolaa le faŋo ɲanta i hakiloo tu la ɲiŋ moo to la, moo jumaalu le ka ɲiŋ fo? Wolu lemu jumaalu ti, minnu ye a loŋ ko i ko i mu Fuloolu le ti, a tara i maŋ ke Fuloolu ti? Ibu Jallo. Ibu Jallo le be ɲiŋ fo kaŋ. A ye Facebook dundi karoo bee la. A ko life matters, a dunta jaŋ ne, a bota jaŋ ne le. Moo doolu be a nooma, i be a fo la a ye a dunta jaŋ ne. N ko, fo moolu le ka i kontoŋolu ke Fula kontoŋolu ti bayi ka bula Ibu Jallo nooma, fo i mu Fuloolu le ti. N be a fo la i ye ko Dukare, ali kana i tembe Ibu Jallo fee. Ibu Jallo maŋ ke Fuloo ti, Ibu Jallo mu criminaloo le ti. Ibu Jallo kontoŋo mu Dibuwaa le ti, niŋ ali maŋ a loŋ. I ye a loŋ nene ŋa a fo ali ye jaŋ ne, n ko Ibu Jallo kontoŋo mu Dibuwaa le ti. Ntolu ŋa Ibu Jallo loŋ ne, ŋa a faa loŋ ne. So, bari n maŋ ɲaŋ na, n maŋ taa a la personal issues la, because muŋ ne keta, n be sunkaroo le kono. Kuwo doo bi jee ŋa a loŋ te haaɲi la ŋa wo fo ɲiŋ sunkaroo kono jaŋ. Bari niŋ sunkaroo tambita, n be a fo la ali ye le ko Ibu Jallo faamaa mu jumaa le ti. Ibu Jallo wuluuta muntoo le, aniŋ muŋ ne ye Jallo kontoŋo sii Ibu Jallo kuŋo to. N be wo fo la ali ye jaŋ ne. So, ɲiŋ ne ye a saabu, niŋ n ko moolu, ali ŋa bula moolu nooma, ŋa moolu miŋ loŋ. Bari moolu minnu ye a loŋ ko kooma te i la, komi Yaya Jammeh maŋ kooma soto ɲaamiŋ. Niŋ wolu ko i be kuu be kuu to fo la, i be Gambia dundi la ɲoo to, ali kana soŋ, ali ye bula i nooma. So a munta wo fannaa la, n lafita miŋ fo la jee, wo lemu ɲiŋ ti ko, i ka sii le i ka kuwolu fabricate, anduŋ ŋa Panderi le tookuyaa nuŋ ko Panderi loŋ anti-Gambia ti. Bari Panderi dammaa maŋ ke anti-Gambia ti de. Wo lonta ɲaadii le ko niŋ boroo maŋ loŋ, koomatuulaa buka loŋ. Niŋ boroo ɲiŋ maŋ mee, koomatuulaa buka loŋ. Bari Baa Foodee naata a fo n ye, a ko n ye dindiŋ meeyaariŋ baa, i ka kuloo le dii a la. Niŋ i ye kuloo dii a la, i ka a la meeyaa faa le. Panderi dammaa maŋ ke Gambia jawoo ti de, aniŋ Gambia diŋolu jawoo. Doolu bi jee niŋ n jeleta i ye jele n fee, niŋ n podita i ye podi n fee. Bari moo wo moo ye a loŋ ko ite bota Gambia le, bari ite buka Gambia miira, ite ka i kuŋ kiliŋo le miira, ite ɲanta muŋ ne soto la Gambia, walla i ɲanta muŋ ne soto la ɲiŋ mansakundaa kutoo bulu. Fo a ye a saabu ite naata ke kunajawoo ti moolu ye, moolu minnu ye a loŋ ko i niŋ wolu le wuluuta. Walla ite mu moo jawu baa le ti. Anduŋ ŋa ɲiŋ fo le, n be seyi la ŋa a fonfoŋ. Moolu minnu ye a loŋ ko hadumoo ye a saabu i taata i niŋ Yaya Jammeh dookuwo ke. Hadumoo. Bari Yaya Jammeh la sanji 10, kabiriŋ a ye sanji 10 ke fo ka baŋ, Gambia diŋ kende ti jee miŋ ye a loŋ ko i ɲanta dookuwo ke la to the top capacity. N maŋ a fo ticcoolu, n maŋ a fo lebereesoolu, n maŋ a fo dokitaroolu, n maŋ a fo noosoolu. Wolu hani keloo kono mansakundaa te keeriŋ, wolu ɲanta i la dookuwo ke la le. Bari ministaalu, directoolu, Moolu bi jaŋ minnu ye a loŋ ko kuma te keeriŋ i maŋ miŋ fo APRC ma aniŋ Yaya Jammeh. Kabiriŋ i ye Yaya Jammeh kuusee kuniyandi, i ye Yaya Jammeh kuusee kuniyandi. Kabiriŋ Yaya Jammeh lafita i damage la, Yaya Jammeh naata i kumandi because a loŋ ne ko wo maariilu, they are greedy. Bayiri nte Pa Modou nte, niŋ nte ko Mister Ka maŋ beteyaa, misaali fee. N ko Mister Ka maŋ beteyaa, nte niŋ Mister Ka te dookuwo ke la, a ka ɲiŋ ne ke, a ka ɲiŋ ne ke, a kuu jawolu to. Niŋ luŋ kiliŋ wo Mister Ka naata i ɲuŋ telefonoo la, a ko n ɲe ko Pa Modou, i ye a je le n na mansakundaa de, n lafita le ite le ye ke n ɲe minista kaari ti. Niŋ nte Pa Modou sonta ka wo dookuwo taa, a tara duniyaa bee ye a loŋ ne ko nte ye Mister Ka ke moo jawo le ti. Walla nte le jawuyaata ka tambi Mister Ka ti. Kaatu ko, nte ŋa Mister Ka jawuyandi le, n maŋ deyi noo fo ŋa a tandi duniyaa bee la ko a be jawuyaariŋ ne. Ŋa naa muru ŋa taa dookuwo ke wo ye. Hani bii, biriŋ n be dookuwo la a ye, n ka a fo moolu miŋ ye ko Mister Ka jawuyaata le, n naata muru n ko wo moolu ye ko n ka alu neenee le de, saayiŋ a change-ta le. A tara a maŋ change. Yaara faŋ Gambia diŋo ka a la borikaŋo doroŋ ne jiibee. Gambia diŋ kuruŋolu, n be wolu le la, n maŋ a fo diŋ betoolu de. Gambia diŋ kende ti jee miŋ ye a loŋ ko i be laa la Yaya Jammeh kaŋ ka Batara ye a faasaa. Moo wo moo laata nuŋ Yaya Jammeh kaŋ ka Batara ye a faasaa, hani a tara Gambia bee daa benta ɲiŋ ne la ko ite mu diŋ kendoo le ti. Nte Pa Modou Bojang be a fo la le ite mu diŋ kuruŋo le ti. Ite maŋ ke diŋ kendoo ti. Diŋ kuruŋo le ka diŋ kuruŋo faasaa la diŋ kuruŋyaa. Moolu ɲanta ɲiŋ loŋ na le. Bari bii moolu ye muŋ ne muta? Kaatu ko kunuŋ kaari mu nuŋ commissioner ti. Niŋ a naata coocoolu ka kuma, a keta n ɲe moo baa ti. Bii Yaya Jammeh ti jee. A la wo moobaayaa, moolu be a jiibee la wo le kaŋ. A maŋ ke moo baa ti, a mu moo fuuriŋo le ti, ɲiŋ ne ye a saabu a keta Yaya Jammeh la commissioner ti nuŋ. Yaya Jammeh miŋ ye a loŋ ko a ka Gambia diŋolu faa, a ka Gambia diŋolu toora, a ka Gambia diŋolu halaki. So, ɲiŋ ne ye a saabu n nene ka ali ko n maŋ lafi, a nene buka lafi. Ali ŋa hakkiloolu tu. N na unclesoolu, antiilu, minnu ye a loŋ ko ɲiŋ temboo to i maŋ feŋ noo fo ka a jiibee i be Barrow la mansakundaa boyindi la ɲaadii le, fo ka a jiibee i be faniyaalu dabali la ɲaadii le, i ye a dantee, itolu maŋ palaasi soto, i maŋ makaama soto, niŋ a maŋ ke Facebook ti. Bankoo buka dadaa Facebook. Nte ŋa a loŋ ko, n maŋ makaamoo le soto, n maŋ londoo le soto puru ka taa Adama Barrow ye dookuwo dii n na, n niŋ a ye dookuwo ke, ŋa bankoo dookuu. Nte maŋ londoo soto. Bari ite miŋ laata ko i ye londoo le soto, muŋ ne ye a saabu ite bo la siiriŋ America, muŋ ne ye a saabu ite bo la siiriŋ Europe, muŋ ne ye a saabu ite bo la siiriŋ Asia, i ye taa kafu Adama Barrow kaŋ Gambia? Kaatu kabiriŋ Adama Barrow ye bankoo taa, a ye muŋ ne fo? A ko a be Gambia diŋo bee kumandi la, Gambia diŋo be daa wo daa, ŋa naa ŋa lafaa ɲoo kaŋ ŋa bankoo dookuu. Bari ite te tara la noo siiriŋ America, walla i tara siiriŋ India, walla i tara siiriŋ Pakistan. Adama Barrow ye kumandiroo ke, a ko Gambia diŋo bee naa ŋa bankoo dookuu. Ite ye a miira ite kiliŋ, Adama Barrow be ite single out la moolu kono le. A ko i ko naa naŋ ŋa naa dookuwo la, n lafita le i naa ɲiŋ palaasi kaari ke, ko Yaya Jammeh ka miŋ ke. Adama Barrow maŋ ke wo ti. Gambia, we have over 2 million people. So, jumaa le mu alitelu ti, alitelu ye tara siiriŋ ali la dulaalu to? Ali ye a miira ko bankoo peresidaŋo, Ado be ɲuŋ na telefonoo la ka a fo alitelu ye ko, n be ɲiŋ niŋ ɲiŋ ne to. A be ɲuŋ na telefonoo la ka a fo alitelu ye ko, haa, naa naŋ ŋa naa, ye naa i naa n maakoyi. Bayiri ŋa a moyi jaŋ, kuwo bee ŋa a bee moyi ɲiŋ Facebook le. Moolu ko Adama Barrow ye dookuwo dii itelu la le, i ye i maaneenee ɲaa wo ɲaa, i maŋ soŋ wo dookuwo la, kaatu ko itolu ka miŋ soto Tubaabuduu, i te wo soto la noo suwo kono. I ye bala wo dookuwo la, niŋ i ye a tara tooɲaa loŋ, i maŋ tara faniyaa fo kaŋ. I ye bala wo dookuwo la. I ko i ka miŋ soto Tubaabuduu, i te wo soto noo la Gambia. Anduŋ kereŋ fula buka bayi noo, a bee ye muta de. Niŋ i maŋ i ke kuu, i ka fo kiliŋ ne la. Moolu le be Gambia minnu ye a loŋ ko i be dookuwo la. I si naa noo Tubaabuduu de, Gambia dookuwo tu jee. Bari niŋ bee naata Tubaabuduu, jumaa le be Gambia dookuwo la? Ite naata Tubaabuduu, i ko a doo ye dookuwo dii i la le. Bari ite ko i maŋ taa wo dookuwo ke la. Kaatu ko ite ka miŋ soto Tubaabuduu, i te i joo noo la wo la Gambia. Bari i ye time soto le ka sii Tubaabuduu, ka safeeroolu ke, ka diyaamu, ka faniyaalu laa ɲoo kaŋ, ka Adama Barrow la mansakundaa kajafi. Bari i ye waatoo soto le ka sii Tubaabuduu, ka a fo Adama Barrow la mansakundaa ye, ali ɲanta ke la teŋ ne, ali ɲanta kaari ɲoolu le taa la, ali ɲanta kaari ɲoolu le boyindi la, ali la ɲiŋ dulaa le maŋ ɲaŋ na ke la teŋ. Bari ite balanta ka taa Gambia. Have you asked yourself what you are doing for your country? Ŋa a miira i ka ɲiŋ ne fo, i ko, let's ask ourselves what we do for our country rather than what our country is doing for us. Gambiyankoo le koleyaata doroŋ. N ko ntolu ŋa Ala daani, sanji 22. Niŋ alitolu be ali la night club olu to, niŋ alitolu be ali la minfeŋ sumuyaalu miŋ na, niŋ alitolu be ali la kofiilu miŋ na, niŋ alitolu be siiriŋ ali la hitalu koto, niŋ alitolu be duniyaa feŋolu bee jiibee la, feŋ ɲiimaalu, moolu le ka tara i ɲaa la suutoo, i be Ala finkoŋ kaŋ, puru ŋa bo ɲiŋ bataa kono, ŋa duŋ kayiroo kono. Wo moolu niŋ alitolu te kiliyaa noo la. Alitolu ka ali faŋo le je doroŋ ka a je ko ntolu le ka safeeroo ke. Safeeroo ye muŋ ne bo noo? Niŋ a naata ka Yaya Jammeh bondi. Safeeroo maŋ Yaya Jammeh bondi. Niŋ alitolu ka siiriŋ jaŋ haa, ntolu le mu strugglers olu ti. Struggling for what? Ŋa a miira n ka struggle le nuŋ puru Yaya Jammeh bo jee. Ɲiŋ kamma la moo faalu miŋ be yaa, moo buuteelu miŋ be yaa, moo kajafoolu miŋ be yaa, puru a ye daŋ. Niŋ wo danta, n ka muŋ ne ɲini koteŋ? Fo a ka a saabu n ka ke seedanduuroolu ti, fo a ka a saabu n ka tapaleeyaa le ke ka kaŋo laa moo kaŋ. Bari saa a maŋ taa feŋ na fo n ka loo le, n ka kooroo duwa n na bankoo ye, daamiŋ ye a loŋ ko n na wuluulaalu bi jee. Ɲiŋ ne ye a saabu programoo la dati dulaa n ko, niŋ miŋ ye ka kooroo duwa wo bankoo ye, n bee ɲanta laa la le ko wo la wuluulaalu te wo bankoo kaŋ. Moo doolu bi jee kiliŋ noo. Bari muŋ noŋ, Ala naata mantaa bee ye dunta n na military. Coup d'État ye tara jee, moolu ye i loŋ. Moo doolu bi jee kiliŋ noo. Ala naata mantaalu bee ye, i karanta domondiŋ, i dunta n na mansakundaalu kono. Yaya Jammeh, komi ŋa a fo ɲaamiŋ, a ka moo bondi naŋ forestoo to le, a ye i samba naŋ palace to. A ye i bondi from zero, a ye i ke hero ti. Moo jamaa niŋ Yaya Jammeh dookuwo ke, they were zeros. Yaya Jammeh naata a ye i ke herolu ti. Bii wolu ko i be a tandi la Adama Barrow la ko itolu mu herolu ti, a ye a tara ntolu Gambia diŋolu ye a loŋ ne ko itolu mu zero le ti. I maŋ ke feŋ ti. Zero, Mandinkoo ka a fo le hani feŋ, a maŋ ke feŋ ti. Wolu bee keta ɲaa la jaŋ. So, ali ŋa n foɲo kuma kuntaŋ safoolu la. Sako keebaa kotoolu, n be i ɲininkaa la fo i ka suŋ ne baŋ? Kaatu ko ŋa a moyi le i ko i buka suŋ. Ŋa wo le moyi de, i ko i buka suŋ. Haa. Ali ali hakkiloo tu. I ka ɲiŋ duniyaa miŋ je jaŋ, wallaahi, n naata jaŋ taamoo la a very short journey. N nene ŋa a fo n na programme doo le kono, n maŋ a loŋ fo moolu ka a lamoyi le baŋ fo i buka a lamoyi. Bari n jikita ko moo jamaa ka a lamoyi le. DSS, wolu te a lamoyi la. I ka naa le i ye i yoofii. Niŋ i ye i yoofii, i ye taa. Bari n ka kumoo miŋ fo, fo i ka a moyi le, fo i buka a moyi. Yunus, n maŋ lafi ka a too fo n na programmoo faŋ kono faŋ. Bari bii a lafita le ŋa a too fo. Ɲiŋ ne ye a saabu kaatu Yunus be lafiriŋ promotionoo la, n be promotionoo dii la a la le. Yunus Haidara be lafiriŋ promotionoo la. I ye a loŋ ndeysaan, i ko, moo buka tuuraayaa saŋ, Yunus. Hadamadiŋo, niŋ i ye i faŋ ke moolu ye siisee ti, i ka i ke tuuraa le ti. I ka i ke tuuraa le ti. Bari n bi ŋa safeeroo le ke, n ko, Uncle Ousainou Darboe kana i danku uncle niŋ auntie critics ɲolu la, because i be dookuu ɲinoo le, i maŋ dookuwo soto. Ŋa a je jaŋ ne, because exampleolu keta jaŋ ne. Moolu ye Yaya Jammeh against jaŋ ne, kuma te keeriŋ i maŋ miŋ fo Yaya Jammeh ye. Kuma wo kuma niŋ a tara a noota le, a sunkanta le, i ye a bee fo Yaya Jammeh ye le. Bari i ye a fo i be dookuu ɲinoo la, because wo be proof riŋ ne, kaatu ŋa wo proof ɲaadii le? I la wo kumoo bee fo Yaya Jammeh, biriŋ a pareeta a ye dookuwo dii i la le, i murunta i ye a la dookuwo taa. I bulata Yaya Jammeh la wo suuɲaari motoolu kono, i ka bula a la suuɲaari kuluŋolu kono, i ko i ka taa i ka a fo tubaaboolu miŋ ye ko Yaya maŋ beteyaa, i ka muru i ka a fo wo tubaaboolu ye ko saayiŋ niŋ a be dookuwo la le, saayiŋ a falinta le. Bii niŋ wolu ye wo fo tubaabu kiliŋolu ye ko i ko Adama Barrow maŋ beteyaa, tubaaboolu be i jiibee la teŋ ne, i ye a fo tooɲaa tooɲaa, these people are funny. M maŋ a loŋ fo ali ye a, because tubaaboo buka tara i ye a fo la moo ye ko i ye funny, i funny-ta le. Tubaaboo ka i batu le fo i taa i ye i la kumoolu bee fo, niŋ i taata fo ka baŋ ko a ka a mooɲoo i ko, "Oh my God, this one is very funny." Ɲiŋ ne petitionolu safee jaŋ a ye kii naŋ ntolu yaa ko moo dadaa le be i bulu, moo faalaa le be i bulu, moo kajafilaa le be i bulu, you know, dictator le be i bulu, ŋa i maakoyi ŋa a bondi jee. One time a taata a niŋ Yaya ye dookuwo ke. A naata muruŋ naŋ, Yaya ye a bayi, a murunta naŋ koteŋ, a ko n ye ko wo moo de, wo luŋ kaŋ a maŋ beteyaa, a naata n taa dookuwo la, n murunta naŋ ali kaŋ, n ko ali ye ko a falinta le. Bari a fele a ye n bayi koteŋ, a maŋ beteyaa koteŋ. Ite ka diyaamu moo jumaalu le? Ŋa a miira Gambiya diŋolu faŋo bee ɲanta i bo la ɲiŋ moolu to le. N ɲanta m bo la ɲiŋ moolu to le. Hadamadiŋo ɲanta ka janku. Jankuroo maŋ ke ko doroŋ i be i kuu la le i seneyaa. Hadamadiŋo sondomoo le ɲanta ka janku. I ye a je ko ite mu keebaa dibi kono loolaa le ti, niŋ moolu maŋ i je ite faŋo ɲanta i faŋo je la le. Ali ŋa tooɲaa fo. Niŋ i maluta ɲiŋ ɲaa kesoo la, ite kuŋo buusi noo le. N ŋa wo le safee, Yunus Haydara ko n ye ko, bari Lawyer Darboe faŋo be nuŋ dookuu ɲinoo la. N ko a ye that's true. Bari Lawyer Darboe mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko Gambiya kandita ɲaa wo ɲaa, a maŋ Gambiya tu jee, a ye naa bori, a ye naa sii America, a ye ke cyber warrior ti. Because a si wo ke noo le. Bii Lawyer Darboe, waatoo Yaya Jammeh bi jee, a lafita a la daa wo daa, a si taa noo sii jee le, a niŋ a la dimbaayaalu bee. Bari a ko Gambiya le jarita a ye. A ko Gambiya le jarita a ye. Yunus ɲolu mu Sir Dawda Kairaba Jawara mamariŋo le ti. Sir Dawda Kairaba Jawara ye a kata bankoo kaŋ. A ye Gambiya bondi bulu kono, a duŋ bulu kono. A ye a kata, a keta one of the most honest president in whole Africa, if not the whole world. Kaatu ko kabiriŋ Sir Dawda Kairaba Jawara, kabiriŋ i ye a bondi presidentyaa la, moolu le corruptionoo laa a kaŋ miŋ keta the world most corrupt person, Yaya Jammeh, wo le ye corruptionoo laa Sir Dawda kaŋ. Bari Sir Dawda mu moo kendoo le ti, moolu miŋ bota Sir Dawda bala i kendeyaata le. Niŋ moolu miŋ bota Sir Dawda bala i maŋ naa kendeyaa, n ɲanta wolu ɲininkaa la ŋa i kisikisi. Wolu fo tooɲaa tooɲaa i bota Sir Dawda Kairaba Jawara le bala baŋ? Kaatu ko, Yaya Jammeh ye miŋ ke Sir Dawda Kairaba Jawara la, m bee ŋa a je jaŋ. Ɲiŋ ne ye a saabu n ko PPP diŋolu, ali ali hakkiloo tu. Ali ali hakkiloo tu de. PPP diŋolu aniŋ i mamariŋolu, ali ali hakkiloo tu. Gambiyankoolu maŋ tara sii noo la de. N na keebaalu le taata i ye Jawara ke jee, Jawara la wo ke jee, alitolu bee bulata wo nafaa le kono, basakee miŋ Siisee fee le. Bari n na wo keebaalu miŋ ye Jawara ke jee, wo keebaalu diŋolu le, i ye wolu bee marginalize le, i ye wolu taa i ye i samba kooma, labaŋo la frustrationoo le ye moo jamaa faa wo keebaalu kono. Bari i naata ali nakita Jawara bala, sako Jawara la, you know, ite mu Jawara la family moo le ti, ŋa a miira ite ɲanta Gambiya faasaa la le de. Ite maŋ ɲaŋ na ke la nuŋ kono yitoo ti, miŋ ye a loŋ ko, niŋ i ye a teyi, a si i toora, niŋ i ye a tu jee, a si i toora. Ali ŋa hakkiloolu tu, n ko, kuluwo beteyaata le. Hadamadiŋo ka maaɲaa dii le society kono, i ka a la kuluuɲaa le jiibee, because hadamadiŋo a la actionoo ka a la kuluuɲaa le tandi a bota daamiŋ. A bota daamiŋ. Bari i ko wuloo teŋ, kulu fayilaa loŋ. Ntelu miŋ ka a bee beŋ kulu fayilaa, wuloolu ka i ɲuma la, ntelu le be blame la right now. A maŋ ke wuloolu ti de. Kulu fayilaalu, ntelu le be blame la. Bari miŋ keta Jawara la, wo le fanaŋ ye a ɲaatiliŋ naŋ Adama Barrow la mansakundaa la. Miŋ keta Jawara la, wo le ye a ɲaatiliŋ Adama Barrow la mansakundaa la. Moolu minnu ye a loŋ ko wolu le wataajoolu bayi, moolu minnu ye a loŋ ko wolu le faata a ye, moolu minnu ye a loŋ ko wolu le kuwo keta i la moolu faata. Ŋa a je le i maŋ red carpetoo, wolu samba red carpetoo be daamiŋ de. Bari ɲiŋ wolf in sheep clothing, i ye i cika le, i ye i samba red carpetoo be daamiŋ, i ko kaatu ko muŋ ne mu, i niŋ Jawara denta le. Wo nonsenseolu le ɲanta stop la Gambia kono. N kana taa ŋa ɲoo ɲaaɲini, a maŋ koyi. Ali ŋa tooɲaa fo, ŋa tooɲaa sabatindi. Muŋ ne be keeriŋ? Bari bii ali taata ali ye moolu samba Gambia, ali ye i samba red carpetolu be daamiŋ. Wo red carpetolu be daamiŋ, wo moolu le murunta naŋ i ko i ka a fo ntolu ye le ko, haa, rebeloolu le ka naa jaŋ, haa, Haruna Jammeh la life maata le. Solo, niŋ i ye Solo la kuwo taa i ye a prosecute, why not i te ɲiŋ prosecute la? Bari ntolu bee ŋa a loŋ ne Solo faata ɲaadii. Moolu maŋ malu, moolu maŋ sila, moolu maŋ horomoo soto. Moolu maŋ naamuru, i maŋ balafaa soto, i balafaatiyolu bee banta. I ko Solo Sandeng, miŋ ye a loŋ ko he died for the cause of Gambia. I ko bii i ka loo le, i ka wo niŋ jumaa le compare? Kanilai, moolu minnu ye a loŋ ko faliŋo keta, i maŋ Ala tentu, i ko i te soŋ na Ala la faliŋo la. Ala la laɲinoo, niŋ ite maŋ soŋ wo la, ite be ke la ɲaadii? Bari danko doroŋ nte be tubaabuduu le. Ɲiŋ ne ye a saabu n ko i buka i faŋolu la kumoo fo. Because inferiority complex miŋ be i la, itolu ka moo doolu le je, i ye a je ko niŋ wolu be daa wo daa, ntolu be tara la wolu to, kaatu ɲinnu le superiorta ntolu ti. Ali ŋa n hakkiloolu tu. Jawara te kontaani na ɲiŋ na muk. Adama Barrow ye Jawara buuɲaa, a ye a horoma. Kabiriŋ Adama Barrow gaɲeeta, a ye siiɲaa jelu le ke Jawara yaa? Yaya Jammeh, ali ka miŋ faasaa bii, ali ko ali niŋ Yaya Jammeh loŋ, kaatu ko niŋ i niŋ Kanilai mu, i niŋ Yaya Jammeh loŋ. Yaya Jammeh, a ye Jawara kuŋo feeyandi ɲaadii le? Jawara ka tara siiriŋ Gambia le, Yaya Jammeh ka meeting ke, a ka a fo niŋ a diyaata a si Jawara kaŋ kuntu. Bii niŋ i ye Jawara kaŋ kuntu, ntelu be kumboo la le de, bari a baadiŋolu le foloo be kumboo la miŋ mu alitelu ti, walla ali wataajoolu bayi. Ali kana ke dindiŋ kuntaŋolu ti, ali kana ke dindiŋ yantaŋolu ti, ali kana ke dindiŋ alifantaŋolu ti. Dindiŋ alifantaŋo buka taa noo daa wo daa, a ka siisii le, a buka mala. Ali ŋa tooɲaa fo ɲoo ye, Gambia ntolu bee le wuluuta wo to. Haa. Yunus mu Haidara le ti. Umar Haidara, m batu ŋa naa a la story fo i ye, miŋ ye a loŋ ko i baadiŋo le wo ti, Umar Haidara. Umar Haidara, Yaya Jammeh le ye a muta. A ye a muta sanji 2, wo niŋ bii teema. Hani m be bii miŋ kono, moo ɲaa maŋ a je. I ye a faa le, i ye a baadee dulaa to daamiŋ ye a loŋ ko moo maŋ a je. Anduŋ Haidara loŋ, Kureesi niŋ Haasimiŋ. I ko Umar Haidara ye muŋ ne ke? I ko moolu le ye sadaa dii Umar Haidara la, puru a ye baa faa ɲiŋ kamma la Yaya Jammeh la mansayaa se baŋ. I taata ɲapi Umar Haidara kaŋ, hani m be miŋ to, sirifoo be daa wo daa, sirifoo bee niyo be kuyaariŋ, fo Yunus Haidara. A niyo maŋ tara kuyaariŋ, a ko ate niŋ jumaa loŋ? Yunus ko ate niŋ Kanilayinkoolu loŋ. Yunus dindiŋ mereŋ, mereŋ, mereŋ. A maŋ a loŋ duniyaa ka taa ɲaamiŋ. Kaatu ka a fo nte be n na masters le ke kaŋ, walla n be n na PhD le ke kaŋ, walla n be n na feŋke le ke kaŋ, wo maŋ a saabu i ye duniyaa taaɲaa loŋ. So ali ŋa reflect, ŋa m miira, ŋa a je ko duniyaa ka taa ɲaamiŋ, ŋa m foɲo ka moolu niyo kuyandi. Yaya Jammeh moolu le la moolu faa, moo jelu? Karamunto dindiŋ jelu? Alifaa jelu, musu jelu, Yaya Jammeh miŋ kasaara? Ite be siiriŋ tubaabuduu jaŋ, i ko i ka wo moolu le niyo kuyandi, ite ye a miira i be prosper noo la, ite te prosper la. A maŋ possible. Niŋ i ye a fo, i ko haa, a dunta jaŋ ne, haa, ɲinnu saayiŋ maŋ lafi moo ye Adama Barrow against. Ntolu maŋ a fo moo kana Adama Barrow against. Adama Barrow is a head of state. Head of state te keeriŋ duniyaa kono moo buka miŋ criticize. Bari n ka miŋ fo ali ye wo le mu ɲiŋ ti ko, ali la wo kuma kuntaŋolu, Gambia fitinoo bi naa jaŋ ne, Gambia a keta teŋ ne, ali wo monjo monjo, ali ye a bula ali la kutu jiboolu kono. Because wo ka moolu le niyo kuyandi, a ka moolu le silandi, i la alifaalu aniŋ moo doolu la alifaalu minnu ye a loŋ ko i be siiriŋ Gambia. Kaatu ko ntolu tubaabudunkoolu ye miŋ fo, jamaa jamaa wolu ka laa wo la le suwo kono. Ali ŋa n foɲo saayisaayaa la Yunus. Saayisaayaa te n samba la daa wo daa. A te n samba la daa wo daa. Bari ɲiŋ bee taata a naata lack of home training. Home training beteyaa baata le de. So ɲiŋ a ɲanta sinfaa le dii la ntolu la, ka a je ko ŋa n na dindiŋolu taa ŋa i train. Ɲiŋ kamma la i si a loŋ muŋ ne mu kasoo ti, aniŋ muŋ ne maŋ ke kasoo ti. I ye i miira Bibi Daabo ɲolu la, wolu niŋ Jawara ye diyaa miŋ ke, Yaya Jammeh loota jaŋ ne a ye kuma ɲaadii le fo wolu ma? I ye i miira OJ ɲolu la, you know, minnu ye a loŋ ko bii i ko itolu faŋo niŋ Yaya Jammeh loŋ. Bari Yaya Jammeh ye muŋ ne ke wolu la? Ŋa a miira a ye OJ ɲaa tee le, kabiriŋ a ye Jawara moolu muta. Kunuŋ kunuŋ fele, m be taa la a la kumoo fo la miŋ keta feŋke ti, a tondi Kama Badjie. Keebaa miŋ ye a loŋ ko a be ko kaŋo baake. I ye i la siyo bee taa, i ye a dookuu Gambiya ye. Yaya ye wolu muta le ka i wura, ka i bulandi motoo kono, ka i yaayindi Gambiya bee ɲaatiliŋo la. Ali maŋ loo ali ye a fo justice for those people today. Ntolu Gambiyankoolu bee ɲanta ke la one voice le ti. Ŋa justice kumandi for the victim of Yaya Jammeh. Bari n kana taa n ka kuu doolu samba naŋ miŋ ye a loŋ ko a be ɲinandi la puru Yaya Jammeh la victimoolu ye i la justice soto. A maŋ possible. Bii Yaya Jammeh la victim jelu le bi jee, miŋ ye a loŋ ko i ɲanta i la justice soto la, i maŋ i la justice soto? Bari ali lafita moolu filindi la wo le la, ali ka Haruna Jammeh dammaa la kumoo taa, Kanilai joolaalu. Ali ka a fo ko haa, Kanilai life matters. A dunta teŋ ne. Adama Barrow fanaŋ na mansakundaa, a buloo noota le. Aniŋ Yaya Jammeh bee kiliŋ. Alitolu bota muntoo le? I ye a miira alitolu ka i miira? Moo si Yaya Jammeh atrocity miŋ ke Gambia, moo si wo niŋ ɲiŋ laa? M bee ɲanta ke la one voice le ti ŋa Yaya Jammeh condemn. M bee ke one voice ti ŋa justice kumandi. M bee ke one voice ti ŋa mansakundaa maakoyi ɲiŋ kamma la victimoolu si justice soto noo. Bari m maŋ wo ke, ali ka moolu le filindi. A bee maŋ ke feŋ ti fo moolu miŋ ka kumoo fo ɲinnu ye, ɲinnu mu kaboolu le ti, i ye miŋ sori i kono, i niŋ wo le ka tii. Ɲiŋ ne ye a saabu they are not even consistent. Niŋ i diyaamuta i ko haa, moo doolu si a fo, bari kaaraa la Angalee kaŋo beteyaata. Angalee kaŋo beteyaata, kuŋo be tolliŋ. Ntolu ŋa wo loŋ. I'm open up for any debate. Yunus loŋ baŋ, Ibu Jallow loŋ, whoever want me to challenge, whoever want to challenge me, I'm open up for debate. M be i maarii londi la i nooto ka a tandi i la why Yaya Jammeh ɲanta prosecute la, why n na victimoolu ɲanta justice soto la. Bari ali kana taa ali ye ke cyber warrior ti kabiriŋ Yaya Jammeh taariŋo. Yunus, ite, i si duŋ ɲiŋ keloo kono ɲaa wo ɲaa, i te ntolu sii la. I te ntolu sii la. So ali ali daalu muta, ali ye horomoo soto, ali ye Gambiyankoolu horomo, ali ye i buuɲaa, ɲiŋ ne ɲanta. Bari ali kana tara siiriŋ jaŋ, ite, n ko Jawara la mansakundaa, ŋa a miira wo le ye Yaya Jammeh samba naŋ. Luŋo miŋ na Jawara ka a bee foɲo la, niŋ atolu baadiŋolu bee kafuta ɲoo kaŋ, ali ye ali niyo laa, ali ko Jawara ye ko, hani ye a tara muŋ ne si ke, i be i foɲo la le, to niŋ a te sii la fo 92, Yaya Jammeh naa ye a tara jee. Bari waati ali daa be duŋ dumboo kono. Ali maŋ soŋ ka wo ke. Alitolu faŋ keta moolu ti miŋ ko Jawara ye ko kana jii, kaatu ko alitolu le be patii kaŋ. Bii ali ka naa loo, ali hypocrite maaɲaalu, ali ko haa, Gambia, ali ka kooroo duwaa Gambia le. Ntolu si soŋ wo la, ŋa ali jiibee ŋa tara deyiriŋ, ko m maŋ haaɲi ali la. Niŋ moolu maŋ a fo, nte Pa Modou be a fo la le. Nte be a fo la le. Scotland niŋ Liverpool maŋ jamfa ɲoo la. Niŋ a diyaata i ye motoo joo naŋ i naŋ tara Scotland. Ŋa a fo, ŋa debate ke. Fo moolu ɲanta i faŋo loŋ na le, moolu ɲanta i faŋolu jiibee, i ye fanfelendaŋolu taa, i ye i faŋolu jiibee, i ye i faŋolu loŋ, i ye a loŋ ko itolu mu jumaalu le ti. Ali ɲiŋ maakanbaalu, ɲiŋ silandiroo, ɲiŋ kuulombaliyaa la, ali i talaa, nafaa te a la. Nafaa te a la. Baadiŋolu, niŋ m bota wo to, waatoo bi taa kaŋ, sunkaroo kono, waatoo fele a bi taa kaŋ domondiŋ domondiŋ. So saayiŋ m be miŋ ke la doroŋ, wo le mu ŋa duŋ n na programoo to. Justice for the victims. Bari fanaŋ investigator. Bayiri Gambia bii, a jaakaloo warata baake. Investigator minnu be investigationo la, wolu le ɲanta ka investigate. Ɲiŋ ne ye a saabu, ɲiŋ waatoo miŋ be kono, Yaya Jammeh ɲiŋ tajiranteeyaa miŋ be ke sanji 22. How many days? How many weeks? How many months? In 22 years. Investigatorlu maŋ feŋ fintindi noo ntolu ye fo moo konontoŋ NIA. Fo moo konontoŋ, wolu le ye Koro Siise ɲolu faa, wolu le ye Daba Marena ɲolu faa, wolu le ye Deyda Hydara ɲolu faa, wolu le ye Ousmane Sillah Bunkido. Wo moo konontoŋ. Wo koolaa Yaya Jammeh moo doolu ti jee de. Ɲiŋ sanji 22 bee kono, a munta moo kononto doroŋ ne be moo faa la. Ɲiŋ ne ye a saabu n ko investigatorlu maŋ tara i la dookuwo la, walla niŋ i be i la dookuwo la, dookuwo ɲiŋ naasita le, dukari i ye maakoyi. We are going to 6 months of Adama Barrow in July. 6 months to Adama Barrow. Kabiriŋ Adama Barrow naata power, 6 months, July. Ntolu ko investigationolu be ke la yaa. Bari n na investigationolu bee taata i muŋ ne to, n ko economy. What about i ye moolu miŋ faa? Ali ka a fo Kaɲeba ko a ɲe ko, Yaya Jammeh, Kaɲeba ko a ɲiŋ la musoo ye ko, haa, ŋa Yaya Jammeh, ŋa court order le soto, puru ka a la feŋolu seize. Kaɲeba ko a ɲiŋ la musoo maŋ lafi ka wo loŋ. Kaɲeba ko a ɲiŋ la musoo lafita le ka a loŋ ko, moolu miŋ ye Kaɲeba ko a ɲiŋ faa, ŋa i arrest le, m be i samba kaŋ kiitiyo la, a lafita ka wo le loŋ. Sajo Kunjaŋ Sane diŋolu, wolu lafita le ka a loŋ, jumaa le ye i baamaa buutee fo i baamaa faata. I lafita ka wo le loŋ rather than ka a fo i ko, ŋa Yaya Jammeh 139 accounts le, 139 landed property le soto. Yaya Jammeh 44 companies le soto. Yaya Jammeh 89 bank account le soto. Wolu maŋ suula wo la. Imagine i faŋo, i siŋo duŋ wolu la samatoo daa kono. Niŋ a tara moo le ye ite la alifaa faa, ite be siiriŋ i be justice batu la, i ka naa i ka kodi kuwo fo i ye. So ɲiŋ ne ye a saabu, ali ŋa investigatorolu fo, Adama Barrow fanaŋ na mansakundaa, fo a ye ɲinnu taa, a ye i kafu kaŋ na, kuwo bee taa ŋa a tu ɲinnu bulu. Anduŋ muŋ ne keta? Moolu minnu ye a loŋ ko wolu le be investigationo la ɲiŋ kuwolu to, wolu le ye Yaya Jammeh maakoyi ɲiŋ sanji 22olu bee kono. Anduŋ ntolu bee ŋa a loŋ ne ko kabiriŋ Yaya Jammeh, kabiriŋ a ye moolu faa, a ye Deyda Hydara faa, a ye Koro Ceesay faa, a ye moo doolu faa, Gambiyankoolu, n nene ŋa a moyi le faŋ, even Lawyer Darboe, ŋa ɲiŋ ne fo ko, we need Scotland Yard, puru a ye naa a ye investigationo ke, so that we can know the culprit. Tuma la miŋ na saayiŋ bankoo taata a dunta itolu bulu, fo i ɲinata Scotland Yard kuwo la le baŋ? Because jaloo miŋ siŋo ye a loŋ ko a be looriŋ forum kaŋ, wo jaloo te, wo tantaŋo te kosi la ko. Kaatu ko niŋ ali ka foraŋo le ɲini puru tantaŋo ye kosi, jaloo ka a siŋo saba le, a ka foraŋo ɲiŋ taa le ka a dundi bankoo kono, kaatu a maŋ paree tantaŋ kosoo la. I ye investigator ko Ba Tambadou ko a ye court order le soto. Court order ɲiŋ ko a ye Yaya Jammeh la feŋolu freeze. Bari Yaya Jammeh la wo feŋolu be miŋ freeze la, baadiŋolu, ali ŋa tooɲaa fo. Miŋ be keriŋ, ali ŋa a fo wo ɲaama, nte ka a fo wo le ɲaama, anduŋ m be continuer la ka a fo wo le ɲaama. Ali ŋa tooɲaa fo ɲoo ye. Yaya Jammeh la ɲiŋ, i ye kodoolu miŋ bee fo, a kodoo tambita siyaa le Yaya Jammeh ye miŋ soto, a ye miŋ suuɲaa Gambia kono. Koridaalu ye miŋ fo Yaya Jammeh ye miŋ soto, a tambita siyaa la le. Bank accountoo niŋ kuu koteŋolu. Bari Yaya Jammeh la ɲiŋ fenkoo bee taata le a fota, puru ka a la feŋolu freeze, a niŋ a la ɲiŋ bank accountoo niŋ a la kuu koteŋolu. I maŋ Gambia muumee bee kono, i maŋ moo fo, fo moo fula ye wo le associate niŋ Yaya Jammeh la. Wolu lemu moo fula jumaa ti? Wolu lemu Ansumana Jammeh ti, Yaya Jammeh doomaa, aniŋ Prince Sanyang. Waay, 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 nte te laa noo la wo la, muŋ ne be nte landi la wo la? Muŋ na i naata a kisikisi la? Amadou Samba le, muŋ na Amadou Samba too maŋ tara wo dulaa to? Anduŋ ŋa a loŋ ne ko Amadou Samba, wo le ka Yaya la kuwolu bee manage. Muŋ na investigationo maŋ lead to Amadou Samba? Ali ka muŋ ne batu, the investigators? Fo ali ka taa ka a fo ntolu ye Lamin Sanyang? Fo ali ye a miira m be kidi la le ŋa Lamin Sanyang, ŋa a fo wo mu joŋo le ti, wo mu ɲiŋ ne ti? Tooɲaa daa si tara noo jee. Bari Amadou Samba wo le, miŋ ye a loŋ ko ate lemu criminalolu la criminaloo, because bii niŋ i be Yaya Jammeh la criminalyaa fo la, Amadou Samba ye kontrakoolu dii a la, kontrakoolu minnu ye a loŋ ko i maŋ i tender. Arch 22nd, jumaa le ye a loo? Airportoo to, jumaa le ye a loo? Amadou Samba ye bunjaŋ baa miŋ loo siloo kaŋ, wo bunjaŋo boyita moolu kaŋ, moolu faata wo bunjaŋolu to. Amadou Samba ye naa ye compensationoo ke, a ke waati jumaa le? Muŋ ne bota wo noo to? Ali be siiriŋ, ali ka a fo ko haa, Yaya Jammeh, Ansumana Jammeh, Lamin Sanyang, ɲinnu le ye ɲiŋ kuwolu bee ke. Nte ko wo maŋ ke tooɲaa ti. A maŋ daŋ wo la. M maŋ a fo wo maŋ ke tooɲaa ti de. Bari n ka miŋ fo wo lemu ɲiŋ ti ko, Trust Bank moolu miŋ bee bi jee, ɲiŋ accountolu bee dadaata Trust Bank le. I ye taa banki koteŋolu to, Central Bank, m maŋ wolu too je ɲiŋ dulaa to. Lamin Sanyang miŋ ye a loŋ ko dookundiŋ ne, a niŋ a la company loŋ. Company ɲiŋ maŋ wara moo, saayiŋ ne moo jamaa ye Lamin Sanyang faŋo loŋ, Prince. Jumaalu le nene ye a loŋ nuŋ? Bari Amadou Samba, moo bee ye wo loŋ ne, Gamcel. Amadou Samba le ka politikoo ke Yaya Jammeh. M be wo fo la, Tafa Njai naata Gambia ko Tafa Njai mu hero le ti. Tafa Njai mu hero ti, i ye a loŋ Gambian deesaani. Ko ye a loŋ faŋ nte fanaŋ be suuɲaaroo nii la le. Bayiri Gambia niŋ i keta sunkaɲoo ti, wo waatoo le mu hero ti. Niŋ i keta moo kendoo ti, i maŋ ke hero ti. Bari ke sunkaɲoo ti doroŋ i ye a jiibee. Wo waatoo le ite mu hero ti. Tafa Njaay, ŋa a miira ate le ye Burufuutunkoolu, ate le niŋ Yaya Jammeh laata ka laa Burufuutunkoolu kaŋ ka i la kenoolu bee taa i bulu. Waatoo a be diyaariŋ, a be kuufaa kuufaa la. A bi jee, bandi saltee ye a ke ate faŋo la, bari Yaya Jammeh mu bandiyolu la bandiyo le ti. I niŋ a ka denna, ali ye bandiyaa ke, a ye muruŋ, a ye ite faŋo bandi salteeyaa, a ye i bondi jee. Bii Tafa Njaay murunta naŋ ka kumboo ka loo television to ka a fo n ye ko, haa, a dunta jaŋ ne, a bota jaŋ. Ntelu fanaŋ be a fo la ndeysaan, Tafa Njaay, Yaya def ko tooɲal. Yaya def ko tooɲal, Tafa Njaay ku bon la di. Nañu waxante dëgg. Amadou Samba. Ŋa a miira impasse waatoo, i ko Yaya Jammeh loota ko a tuta a fo daamante Amadou maŋ naa. Amadou borita a taata Dakar. Amadou ka muŋ ne bori ka taa Dakar? A ka muŋ ne bori Dakar? Amadou taata Dakar, walla kodoo miŋ be Amadou Samba bulu, i ye miŋ fo na 900 million US dollars. I ye a miira Amadou Samba wo kodoo, ali investigation, ali investigator, ali ka maaɲaa dii le, ali kuwolu fo, ali investigation. Bari ali ka loo jee, ali ka a fo n ye ko haa, moo fula loŋ, moo dantaŋ ne ye ɲiŋ ke. Wo niŋ bii teema muŋ ne bota nuŋ wo kono? Moolu tarta jaŋ ne, kabiriŋ Ba Tambadou ye wo fenkoo fintindi, i ye Ba Tambadou cika i ye a samba to the sky. Bayiri Ba Tambadou wo le ko, ate ye ofisoo ye, ate ye dulaa le yele puru a niŋ diaspora be dookuwo ke la ɲaamiŋ. Bari a niŋ diaspora jumaa le ka dookuwo ke? Ali ŋa tooɲaa fo ɲoo ye. A ko ate ye mechanism le ke, initiative le ke, whereby a la ofisoo niŋ diaspora be dookuwo ke la. Wo lemu ka taa ka moo doolu tomboŋ ka a fo ŋa atelu le designate, ŋa atelu le keteŋ. Ka moo doolu keteŋ ka wolu farikulu tentu. So, ɲiŋ kamma la wolu se loo diaspora i ko haa Ba Tambadou loŋ na minister ti, a te ke la. Investigation le ɲanta ke la. Moolu ɲanta a loŋ na le Yaya Jammeh ɲiŋ feŋolu miŋ soto, a ye i soto ɲaadii le. Kaatu ko niŋ i naata a jiibee from the village level. Kitinkoolu, misaali fee, n be one example dammaa le dii la, Kiti. Alikaaloo le sotota sifoo, miŋ ye a loŋ ko i ka a fo a ye Ba Demba. Alamaa neema niŋ kafari ke la, a be tooɲaa dinkiraa to. N be faniyaa dinkiraa to. Alikaalu Demba, wo le ye Kiti, wo le ye sifoo la kenoo taa. Bari ŋa a loŋ ne ko, moolu miŋ ye komboloŋ, Kiti le loota sifoo ɲaa la. Niŋ ite loota saatee miŋ ɲaa la, muŋ ne ye a saabu wo saatee bi naa, ali ye saatee moolu miŋ jii, ali ye saatee dii i la, ali la kunku kenoo la, ali ye a dii i la, muŋ ne ye a tinna wolu la kenoo be siyaa la atelu la kenoo ti? Bari Alikaalu Demba le loota sifoo, a ye a kenoo dii Yaya Jammeh la, a ye a sumaa ye fo i dunta Kitinkoolu, fo i naata fo i dunta Kitinkoolu la jonkoŋ kono. Kitinkoolu wulita i ye a ke misilahaa ti. Nte, n be nuŋ Point, n taata ka taa wo mitiŋo cover. I ye a ke misilahaa ti ko, tooɲaa tooɲaa de ntolu Kitinkoolu niŋ Yaya Jammeh n be a kaŋ ne. Bari ali lafita ɲiŋ kenoo miŋ taa la ka a dii Yaya Jammeh la, niŋ ali ye wo taa, ntolu be dookuwo ke la mu ɲaadii le, ntolu be baluu la noo ɲaadii le, ntolu mu senelaalu le ti, jaŋ ne mu n na baluulaalu ti. Moolu minnu ye a loŋ ko i mu APRC-nkoolu ti Kiti, aniŋ Sifonkoolu, i taata muruŋ i ye Sifonkoolu, i ye Kitinkoolu la kenoo taa, i ye Babu Waya taa, i ko ka wo sansaŋ. Kitinkoolu wuluwuta wo le ɲaama, i taata i ye wo Babu Waya kuntu. Saatee bee, niŋ i dunta Kiti, niŋ a maŋ ke dindiŋ bondi dindiŋolu ti, aniŋ musu keebaalu niŋ musoolu. Saatee kee bee ye a bee le arrest, kabiriŋ alikaaloo fo alimaamoo fo a bee ye a bee le arrest. I ko wolu taata ɲapi wandi property le kaŋ ka Babu Waya kuntu. Wo property mu jumaa le taa ti? Sifonkoolu le Kitinkoolu la kenoo taa, i ko Yaya Jammeh so wo la le. N be wo fo la, you go to Jambaŋ Jeeli. Jambaŋ Jeeli, a sombi Bojaŋ miŋ ye a loŋ ko a maŋ nafaa soto Gambia ye. A ye Gambia ye nafaa miŋ soto Gambia ye, fo a ye Gambia diŋolu toora miŋ na ka Yaya Jammeh wuluu, niŋ a ye a tara ate le ye a wuluu. Ali ŋa tooɲaa fo. I ko Asombi la kunkoo to, Jambaŋ Jeelinkoolu buka wakili ka taa Asombi la kunkoo to bindee la, Yaya Jammeh soojaroolu kii ko i naa wolu la mindooraŋ pompoo, i la boholoo, ko i naa pompoo ɲiŋ wutu i ye a samba. Kaatu ko wolu balanta le ka taa Asombi la kunkoo to dookuwo la. Ɲiŋ ne be Gambia. Ali be siiriŋ jee, ali nene le ko justice for those people. Fo ali maŋ a kalamuta? Ŋa a miira ali ye a kalamuta miŋ keta Jambaŋ Jeeli. Kaatu ko i buka taa Asombi la kunkoo le to, I naata i ye i la boholoo wutu, i ye i la masiŋo wutu, i ye i la jenereetoo wutu. Jambanjeelinkoolu ka ate ke la kaatu ko Yaya Jammeh maŋ wo ke jee, wo be jee le kabiriŋ Jawara la waatoo la. Paaraalu taata Jambanjeeli, i maŋ miŋ arrest noo doroŋ, wo mu musu keebaa le ti, walla wo mu bondi dindiŋo le ti. Bari kee wo kee bi jee, i ye a bee le arrest. Wo kono Jambanjeeli diŋolu janjanta, doolu borita, i dunta wulaa. Moolu ɲaa be ɲiŋ bee la. Yaya dammaa aniŋ Lamin Saɲaŋ aniŋ Ansumana Jammeh, wolu dammaa te Gambia embezzle noo la. So ɲiŋ ne ye a saabu n ko moolu ye ko ali ŋa n foɲo kuntaŋyaa la ŋa tooɲaa fo. Ali ŋa n foɲo selective, ka moolu select, ali ŋa tooɲaa fo. Anduŋ tooɲaa te fo noo la, fo wo jaloolu minnu ye a loŋ ko wolu le siŋo be looriŋ fooraŋ kaŋ, fo ŋa wo jaloolu le taa ŋa i siŋolu bondi fooraŋolu kaŋ. N na mansakundaa ka muŋ ne batu saayiŋ? Ali ŋa tooɲaa fo. N be aadoo kumandi la. Aadoo. Aadoo, ŋa evidence soto le, evidence miŋ ye a tandi ko Lawyer Ousainou Darboe ɲolu kabiriŋ i ye i muta, aniŋ a la moolu, Deputy IG aniŋ a la IG, wolu le ye ɲinnu muta i ye i buutee. Hani bii, Deputy IG Modou Gueye, a be dookuwo la jee le. Jawara ye ɲiŋ ne ke n na, a ye n nimisandi. Aadoo, niŋ i ko i be ɲiŋ ke la, i be n nimisandi la le. N na nimisoo be ke la muŋ ne ti, wo le mu ɲiŋ ti ko, n bi taa n faŋo je la bulu doo le bulu, n maŋ ɲaŋ na n faŋo je la buloo miŋ bulu. Walla ali kana n nimisandi ko Jawara ye n nimisandi ɲaadii le. Jawara ye Gambia diŋolu nimisandi. Moolu minnu ye a loŋ ko wolu lom Gambia jawolu ti, moolu minnu ye a loŋ ko wolu le ye Gambia toora, moolu minnu ye a loŋ ko wolu le ye Gambia yeloo boŋ, bii wolu le ka palaasoo soto Gambia. Bari muŋ na n ko n ka sila le, haa, kaari ɲiŋ, i be n na mansakundaa against la le, batu ŋa i taa dookuwo la. Minnu te n na mansakundaa against la, batu ŋa i tu jee. Bari ɲiŋ noosonoo le be Gambia ka a fo ko, moolu minnu ye a loŋ ko i keta oppositionoo ti, i ka wolu le yaalu dadaa, diina moolu minnu maŋ ke oppositionoo ti. Bari Ado, i be Gambia diŋolu nimisandi la ɲaadii le, aniŋ ite faŋo ka i faŋo nimisandi, aniŋ mansakundaa? Wo le mu ɲiŋ ti ko, moo jamaa bi jee, i ye i taa dookuwo la, i be i koto suluu saajii maalu loŋ. I la ŋaniyo te i ye, i la ŋaniyo te Gambia ye, i be i la poosoolu le fee. Niŋ i bota wo la, i niŋ moolu le ka ɲoo moyi banta, moolu minnu ye a loŋ ko suuta tili wolu be dinkoo sinkaŋ ne puru Gambia ye boyi, a ye bula wo dinkoo kono. Ado, Ado, i hakiloo tu. Ado, n lafita le, i ye niisoo muta, a bi noo la. Moo wo moo niŋ moo fuuriŋo loŋ, moo wo moo niŋ jamba kataŋo loŋ, moo wo moo niŋ sambu kuukaa loŋ, moo wo moo niŋ jamba kuusoo loŋ, a bee taa, i ye a bee wutu, i ye a bondi ɲiŋ mansakundaa kono, i ye i londi i faŋo le. Ɲiŋ misilahaa, misilahaa, ɲiŋ be Gambia dundi la le ti. Anduŋ seŋ hakiloolu tu. By now, wo Fabakary Tombong Jatta ɲolu, wo Yankuba Koli ɲolu, wo Sidi Njai ɲolu, wolu maŋ ɲaŋ na diyaamu la Gambia kono. Bari ko haa, demokarasi le be keriŋ, wo ntolu ye miŋ ke, ntolu te wo ke la, ntolu maŋ a fo moo ye wo ke. Bari n ka miŋ fo wo le mu ɲiŋ ti ko, investigatorolu te investigationoo ke la noo niŋ i ye a tara i buloolu be nooriŋ. Anduŋ bulunoo wo be dulaa bee le to de. Militeeroolu buloo noota le, minnu ɲanta militeeroolu investigate la. Poliisoolu minnu ɲanta i investigate la, i buloo be nooriŋ ne. I ye a miira la, ŋa exampleoo taa baŋ. Moolu ye moolu muta jaŋ ne, i ye i samba kiitiyo la, bari wo kiitii dulaa faŋo, wo kiitii diŋolu doolu naata a fo ko niŋ kaari ɲolu loŋ, i naata muru i ye wolu arrest. So Gambiyankoolu karanta wo la le de. So ɲiŋ doolu fanaŋ minnu ye a loŋ ko i be investigationoo la, i buloolu be nooriŋ, wolu fanaŋ be a fo la le ko, ka ko moo be moo to, niŋ ŋa wolu taa ŋa i dundi ɲiŋ kuwo to, niŋ i ye i samba kiitiyo la, i bi naa loo la le i ye a fo i niŋ ntolu loŋ, ntolu fanaŋ bi naa duŋ na wo kiitiyo kono le de. So i te wolu maa la. Ɲiŋ ne ye a saabu Martin be militeeriyaa la bii. Martin wo maŋ ɲaŋ na ke la militeeroo ti koteŋ Gambia. Martin ɲanta tara la siiriŋ puudari buŋolu to. Yankuba Baaji ɲolu ka taa ɲaamiŋ kiitiyo la, Martin ɲanta ka tara wo vaanoo le kono, a fanaŋ bi taa kaŋ kiitiyo la. Bari investigatorolu, i ka muŋ ne investigate? Is it economy or human right abuse? Because niŋ human right abuse loŋ, investigationoo maŋ ke foloo. Anduŋ n ka miŋ bee fo, n ka miŋ bee ŋunuŋunu, the truth and reconciliation, wo te possible noo la without justice. Ŋa Gambiyanoolu loŋ. Gambiyanka jumaa le be finti la, a ye loo kenoo to, a ye a fo moolu ye ko haa, tooɲaa, tooɲaa, ŋa ɲiŋ ne ke, ŋa ɲiŋ ne ke. I ye a loŋ faŋ truth and reconciliation, wo te baŋ na noo ɲiŋ. Wo te, Adama Barrow faŋo la tiiniyoo faŋo sanji 5, wo te wo baŋ noo la. Kaatu ko Gambiya diŋolu te soŋ na i ye naa loo ka a fo ko ka volunteer, nte le ye kaari faa, nte le ye kaari boo le, nte le ye kaari buutee. I be investigate la le, niŋ luwaa ye i muta, wo koolaa le i bi naa a fo la i ye luwaa ye i muta le, wo koolaa i si naa a fo i ye walla ali yanfoo daani. Bari ŋa a miira wo investigation o ɲanta dati la saayiŋ ne, taaɲaato seyiŋ koomoo. Aadoo kana i tembe ɲiŋ moolu fee, niŋ i ye tembe ɲiŋ moolu fee, i be i nimisandi la le. Niŋ i nimisata i ka muŋ ne fo, itelu le bi naa loo la jaŋ i ye a fo Adama Barrow is weak. I maŋ a je a maŋ moolu taa, a maŋ i kiitindi noo. Yaya Jammeh la victimoolu fele, they are still demanding for justice. I maŋ i je Sulu Saji maalu taata Gambia. I ko i ka a fo ɲoo ye le ko, justice for the victims. Niŋ ite aadoo wulita, i ko justice for the victims, itolu le ka wuli i ye a fo ko haa, reconciliation, haa, ali ŋa yanfa, ali ŋa yanfa ɲoo ye, ali ŋa hakkiloolu tu. Gambia, ali ŋa hakkiloolu tu. Sir Dawda Kairaba Jawara, keebaalu le ye katoo ke i ye a samba naŋ. Sir Dawda Kairaba Jawara maŋ moolu janfaa miŋ tambita ɲiŋ keebaalu la. Ali ŋa tooɲaa fo, ate faŋo fulaŋolu. Bii ate faŋo be siiriŋ, niŋ ye a tara a maŋ seyi nuŋ dindiŋyaa to, ate faŋo bukari sii la le a ka kumboo, a ka ɲiŋ keebaalu taa ke, ka a fo ko ali la hakoo boyindi n ɲe, kaatu ko ate ye a loŋ ne a ye wolu janfaa ɲaadii le. Keebaalu minnu ye a loŋ ko, i ye i niyo laa, i ye i la fankoolu bondi, i ye i la energylu bondi, i ye i la kuwo bee bondi, doolu foota i la dimbaayaalu la, feŋ teŋ puru ka Gambia londi. Kabiriŋ wo loota, i ye wo keebaalu diŋolu taa, i ye i puusi, i ye i samba jana. Ɲiŋ doolu minnu ye a loŋ ko, i be fensoo kooma, i buka soŋ diyaamu la, i ye wolu diŋolu samba naŋ, i ye dookuu kendoolu dii i la, wolu keta moo kendoolu ti Gambiyankoolu ɲaa koto. Ɲiŋ ne ye a saabu Sir Dawda Kairaba Jawara, janfaa ye ate faŋo maa. Ali ŋa tooɲaa fo. Bii wo le be keeriŋ. Ŋa moolu moyi i ye i ke ambassador ti, minnu ye a loŋ nene maŋ i moyi ɲiŋ keloo kono. Moolu bi jaŋ minnu ye a loŋ ko suuta tili, i be ɲiŋ keloo kono, i ye i niyolu laa, i ye i la dimbaayaalu tu jee, i ye i la sotofeŋolu tu jee, i ye i la kuwo bee tu jee, i nene niŋ Yaya Jammeh maŋ dookuwo ke. I ye i baŋ Yaya Jammeh to le kabiriŋ day one miŋ ye a loŋ ko a naata. Kabiriŋ n si a fo parti foloo loota UDP, 1996 saŋ kono, wolu ye i koo dii Yaya Jammeh la. Bari bii, wolu fele, moo buka i la kuma fo. Jumaalu le keta ambassador ti, i ko ŋa taa Banjul, Jawara la dookuulaalu diŋolu bi jee le, ŋa wolu taa, ɲinnu loŋ moo kendoolu ti. Ɲiŋ doolu minnu ye a loŋ ko i bi jee, n ko Yaya Jammeh na dookuudulaa taa le a ye i fandi, a ye i bee ke ɲiŋ Joolaa sunkutundiŋolu ti. Niŋ i taata NAWEC bii, NAWEC la ɲaatonkoo doroŋ noŋ maŋ ke Joolaa ti. Bari minnu ye a loŋ ko i ka dinkoo siŋ, i bee Joolaa. Minnu ye a loŋ ko i ka pooliroolu bula jee, i bee Joolaa. Minnu ye a loŋ ko i ka juloolu saba puru kuraŋ juloo, a bee Joolaa. So NAWEC be correct la noo ɲaadii le, ali ŋa ɲoo ɲininkaa. A tara ɲiŋ bee ŋaniyo be Yaya Jammeh. Kaatu Yaya Jammeh ɲinnu brainwash le, a tandi i la ko, nte dammaa le si tara noo jaŋ alitolu ye. Nte dammaa le si tara noo alitelu ye. Ɲiŋ ne ye a saabu ŋa feeroo bee ke puru n niŋ Fata Joe ye diyaamu, n buka a soto noo. So moolu minnu ye a loŋ ko ali be i lamoyi kaŋ, ali a fo Fata Joe ye nte be a kumandi kaŋ. N lafita le a ye kuwolu miŋ duŋ ɲoo to, a ye i bondi ɲoo to. N te i fo la jaŋ foloo de. N te i fo la jaŋ. Bari komi ŋa miŋ fo, n ko nte, Adama Barrow la mansakundaa kono, fo i mu Mandinkoolu ti, fo i mu papeeloolu ti, baŋ nte maŋ a loŋ. Bari niŋ i maŋ taa kuu doroŋ, nte be loo la jaŋ ne ŋa a fo ko ite maarii buka taa kuu. Anduŋ ŋa a loŋ ne NAWEC maŋ tara taa kuu kaŋ. Bari n maŋ taa fo la foloo de, fo niŋ ŋa a moyi cokoree faŋo daa kono. Niŋ i bota wo to, taa hoteloolu to. Portaalu bee mu Joolaalu le ti. Yaya Jammeh, a maŋ ke n na Gambia Joolaalu faŋo ti. Moolu be, ali a jiibee doroŋ, niŋ Asombi be taama la. Asombi niŋ protocoloolu minnu ye a loŋ ko i ka bo naŋ Gambia. Doolu bi jee faŋ i buka Angalee kaŋ faŋo fo noo. Joolaa kaŋo loŋ, Suruwaa kaŋo, Faransi kaŋo. Wolu bota muntoo le? I maŋ bo Maroko. I bota muntoo le? Niŋ ye a tara moo koyolu loŋ, n si a fo Zenabu la moolu loŋ, i ka Faransi kaŋo fo. Bari moo fiŋolu, wolu maŋ bo Moroko, ŋa a loŋ ne wolu bota Casamance le. Ɲiŋ ne be keeriŋ. Ɲiŋ ne be keeriŋ. So, wolu be jee, wolu be wo enjoymentoo la. Ɲiŋ na musoolu, n baari musoolu, misaali fee, Sukay Dahaba ɲolu. Moo koteŋolu minnu ye a loŋ ko, wolu le ye i niyo laa, Yaya Jammeh ɲapita i kaŋ, a ye i samba kasoolu to, i ye i buutee, i ye kuwo bee ke i la, i ye i la ɲantoolu bee tiɲaa, bii wolu be siiriŋ, i ko wolu maŋ kara i te palaasoo soto la. Saayiŋ wolu la nafaa ɲiŋ dulaa to, a nafaa le. Ali ŋa tooɲaa fo, Sukay Dahaba ɲolu bii, wolu, i si ke noo, i si i deploy noo le i ye i samba embassylu to, hani a tara i bi taa fitaroolu la jee. Ɲiŋ kamma la ka i jusoolu ɲabu, m maŋ a fo ko, i ye keloo le ke Gambia ye, kaatu ko i la wo keloo kono, i lafita ɲiŋ ne la ka dookuwo soto. Bari n ɲanta moolu fanaŋ suutee la le, moolu minnu ye a loŋ ko, wolu le ye niyolu laa, diŋolu be i bulu, i ye diŋolu tu jee, i ye i buutee diŋolu ɲaa la, i ye i malundi diŋolu ɲaa la, doolu bi jee niŋ i la deenaanoolu le dunta kasoo kono. I ye a ke muŋ ne kamma? Gambia kamma. Niŋ Gambia falinta, alitolu miŋ mu ɲaatonkoolu ti, ali kana ɲina ɲinnu la minnu ye a loŋ ko i ye keloo ke. Niŋ ali ɲinata ɲiŋ na, kele luŋ doo le bi naa koteŋ, ali te moo doo soto la miŋ be loo la siloo kaŋ a be keloo ke la. Jumaa le be a ke la? Kaatu moo jamaa le be Gambia. N ka ali ko, Banjul ali ye moo jelu le bondi jee, moo kononto. Ɲiŋ musoolu taata loo Banjul ne, tili wo tili, i ka i la paasoo le joo. I buka daasaama, i buka kontoŋ. Janniŋ i ka futa suwo kono siimaŋ waatoo tambita. I niŋ i keelu bee bi jee, i ye doolu keelu muta, i ye doolu la musoolu muta. I ka tara wo Banjulu miŋ faŋo to, Banjulunkoolu, hani ka jiyo dii i la ka a fo i ko ali niŋ baara, ali hiŋ jiyo la, i buka a ke. Niŋ i loota doolu la jimbaŋolu to, i ye i bayi. Faliŋo keta, ali ko Banjulunkoolu le civilized, ali ye itolu samba naŋ, ali ye palaasoolu bee cika, ali ye a dii i la. Ɲiŋ doolu minnu ye a loŋ ko wolu le ye wataajoo bayi, ali ɲinata wolu la, ali ye wolu tu siiriŋ noolu to, ali ko wolu maŋ karaŋ. Walla niŋ i maŋ karaŋ, karanbaloolu walla wolu maŋ ɲaŋ na karte fayi la ka mansa toloo. Ali ŋa tooɲaa fo. Justice for all. Ɲiŋ ne be keriŋ. Haa. Bari n ka sii jaŋ m be a fo la ko haajini maŋ karaŋ, i be i samba la mutoo le. N ko i si dookuwo ke noo hoteloo to le. I si dookuwo ke noo ministry to le. I si dookuwo ke noo departmentoo to le. Bii niŋ i dunta Ports Authority, i ka moolu tara jee, moolu minnu ye a loŋ ko i neŋo faŋo maŋ koyi. Wolu le ka tara jee ka ticketoolu dii. Go to RVTH. Moolu miŋ bi jee, fo wolu le ye loŋ ke ɲiŋ donnu ti. Ɲinnu ye i la bankoolu bula le, Yaya Jammeh la tajiranteeyaa, a ye ɲinnu buutee le, a ye i bayi bankoo kaŋ, i taata sii bankoo ye banta le. Ali ŋa wata, ali ŋa sababoolu joo. Nte ka i hakkiloo le bulandi. N ka mansakundaa hakkiloo le bulandi. Kuwo miŋ ko, n na mansakundaa ɲanta sababoolu joo la le. Moo jamaa le, i ko i ye jamaa baa le kumandi, bari domondiŋ ne ye i danku. Wo domondiŋo miŋ ye i danku, wolu ɲanta priority le soto la. Hani jaŋ a be wo le ɲaama. Tuma la miŋ na jamaa baa kumata, ali naa naŋ, ali naa naŋ, moo maŋ soŋ ka naa, domondiŋo miŋ naata, i ye keloo ke. I ye keloo gaɲee. Niŋ keloo taata fo a gaɲeeta, wolu ɲanta jiibee la le de. Moolu maŋ ɲaŋ na ɲina la wolu la. Moolu maŋ ɲaŋ na ɲina la wolu la. Bari bii n ka muŋ ne fo? Haa, ɲiŋ teŋ, ɲiŋ teŋ, ɲiŋ teŋ, ɲiŋ donnu ɲinata wo la, m buka wolu la kuma fo koteŋ. Bii musoolu minnu ye a loŋ ko, ali ŋa tooɲaa wulaŋ fo. Musoolu minnu ye a loŋ ko, i niŋ Fatoumata Tambajang ka loo wo dulaa to le, i ka bandeeroolu muta, i ka denkiloolu laa, i ka kumakaŋolu fo, ɲiŋ kamma la ka Gambia bondi, ka in solidarity with the UDP, bii wo musoolu faŋo buka Fatoumata Tambajang je noo. Lawyer Ousainou Darboe, moolu minnu ye a loŋ ko, wolu le loota ka kuwo bee ke, ka keloo ke, ka a faasaa, ka kuwo bee ke. Bii, moolu le sotota miŋ be Lawyer Ousainou Darboe bala, i keta ɲiŋ musoolu ye bantambiloo ti, i keta ɲiŋ keelu ye bantambiloo ti, i buka Lawyer Ousainou Darboe faŋo je noo. Muŋ ne be keriŋ? Ntelu ko n lafita Gambia la saama la. Gambia la saama be soto la noo ɲaadii? Bii, jumaalu le be Lawyer Ousainou Darboe bala? Moo faalaa le, Kabba Bajo ɲolu, i ko wolu le ka tara Lawyer Ousainou Darboe bala. Moolu minnu ye a loŋ ko, ŋa i je le, ŋa i niŋ dictator je jaŋ ne. Ɲinnu le ka tara Yaya Jammeh bala. Ɲinnu le ka tara Yaya Jammeh bala. Ɲinnu le fanaŋ naata i ye i faŋ ke Ousainou Darboe bala. I ka ɲiŋ donnu janfandaa la. Anduŋ wo maŋ Ousainou Darboe, a te a nafaa la feŋ wo feŋ na. So ɲiŋ ne ye a saabu n lafita le ka a hakkiloo bulandi, ka moolu fanaŋ hakkiloo bulandi, moolu minnu ye a loŋ ko wolu le sutiyaata a la, i ye ɲiŋ suluu saajiimaalu taa, i ye i fita Ousainou Darboe bala fo a ye seneyaa set. Kaba Bajo has no place in that area. Bari niŋ i malata ɲaa la, i buka kuŋo buusi noo. So ɲiŋ ne ye a saabu moolu minnu ye a loŋ ko i ka a miira fo ntolu ka Falikulu tentoo le ke. Ntelu te moo Falikulu tentu la Gambia kono, a maŋ possible. Kaatu ntelu futata makaamoolu la. Niŋ fondinkee taata sanji 14 soto, wo waatoo leŋ fondinkee la dadaa waatoo ti, wo waatoo le a la tiiɲaa waatoo ti. So ɲiŋ bankoo, ŋa bankoolu je le. Bii Faransi la président miŋ bi jee, sanji jelu a ye wo le soto? Ŋa a miira i ko sanji 30. Macron. So niŋ ntolu be siiriŋ still, niŋ diyaamuta i ko alitelu mu dindiŋolu ti. Waati ɲoŋ le ntelu be keebaayaa la, ntelu mu dindiŋo ti daa wo daa, kulliyo faamata woto le ko. So ali ŋa tooɲaa taa ŋa a fo ɲoo ye, miŋ be keeriŋ doroŋ wo le mu ɲiŋ ti ko, ali ŋa opportunity dii moolu la, moolu minnu ye a loŋ ko wolu le niyo laa ka Yaya Jammeh bondi. Moolu minnu ye a loŋ ko i be Gambia, ɲiŋ Sukai Dahaba ɲolu, wo meeroo, ka taa wo meeri doolu, ka taa Wondonno Alhaji S Dabo niŋ a la mooɲoolu, wolu ye katoo miŋ ke, nte Pa Modou miŋ be siiriŋ Tubaabuduŋ, nte maŋ wo katoo ke. Kaatu ko nte ka diyaamu le tooɲaa, moolu ka n na kibaaroo moyi. Komiŋ ko jaŋ moo bee, miŋ bee be Tubaabuduŋ, a bee be ɲaamiŋ. Bari niŋ a ko hiri, jumaalu le ka i bori, i ka ɲapi jumaalu le kaŋ, i ka jumaalu le buutee, i ka jumaalu le samba kasoo to, wo maŋ ke ntolu ti. So ɲiŋ ne ye a saabu n kaaɲanta kuwo to tek, teki-tekoo ti jee. Ɲiŋ Alhaji S Dabo bii, ɲiŋ ɲanta ke la minister ti noo. Nte, a maŋ ke, n niŋ Alhaji S Dabo buka diyaamu, n maŋ a la telephone number faŋo loŋ. Bari n na miiroo to, nte ŋa a miira fo, i naata taa le i ye ɲiŋ moo doolu le ye i ke minister ti, ɲiŋ ne ɲanta ke la minister ti. Kaatu ko kabiriŋ a be duuriŋ, a balanta boroo la le. Moolu ye coalitionoo taa, i ko, moo dantaŋ ye ka, doolu ko, niŋ Fatoumata Tambajang te, ɲiŋ coalitionoo te possible la. Doolu ko niŋ Halifa Sallah te, ɲiŋ coalitionoo te possible la. Bari i ka ɲina Alhaji S Dabo la le, miŋ ye a loŋ ko the majority party, the biggest party, wo le mu ɲaa ti. Kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko lawyer Ousainou Darboe be buloo kono, Alhaji S Dabo le be bori la, a be bo la jee, a be taa jaŋ, a be duŋ na jee, a be kuwolu duŋ na ɲoo kono, a be moolu kumandi la. Niŋ i ko interparty faŋo, waatoo doolu niŋ ŋa a je jee n ka kamfaa. N ko muŋ na i naa Alhaji S Dabo ka taa ɲiŋ interparty meeting to, a tara lawyer Ousainou Darboe be kasoo to? Bari yaara faŋ Alhaji S Dabo be miŋ bee to, wo le mu ɲiŋ ti ko, pour coalitionoo ye possible noo, Yaya Jammeh bo jee. Bii, n maŋ wolu doolu muta feŋ ti. N maŋ wolu doolu muta feŋ ti. UDP maŋ dati bii. UDP datita 1996 le. UDP la victime foloo foloolu, wolu le mu Dembo Kara ɲiimaɲolu ti Brikama. UDP la finti foloo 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 Brikama loŋ. Dembo Kara ɲiimaɲolu loŋ, Wasa Jane ɲolu loŋ, Dembo Ara ɲolu loŋ, Sumuna Bojang ɲolu loŋ, Sajo Kunjaŋ Sane ɲolu loŋ, Malaŋ Kalifa Bojang Jata ɲolu loŋ. Bii fo wolu diŋolu ti jee, fo wolu la moolu ti jee, fo wolu faŋo ti jee? N buka wolu je Ousainou Darboe bala, n buka wolu je Adama Barrow bala, wolu bee suluu saajimaalu naata i ye wolu jamfandi la. Bayiri ntolu Gambia ŋa miŋ soto wo le mu ɲiŋ ti ko, niŋ luwo taata fo a loota a duuta, n ka ɲina tantanko, n ka ɲina luubondilaalu la le. Luwo niŋ a taata fo a duuta, n se ɲina luubondilaalu la. Ŋa donnaalu taa ŋa wolu entertain, ko wolu le ye luwo bondi. Bari a tara janniŋ wo donnaalu bi naa i be duŋ na luwo kono, luubondilaalu le sotota nuŋ. Luubondilaalu le sotota nuŋ. So ali ŋa tooɲaa fo ɲoo ye. N be ɲoo le hakkiloo bulandi la ŋa ɲiŋ moolu taa, n kana a ke Jawara la kuwo ti. Jawara ye ntolu nimisandi le. Jawara ye Gambiyankoolu nimisandi. So n kana soŋ wo la. Gambiyankoolu ye i la bankoo taa. Still, bankoo taariŋ koolaa, i ko i be i nimisandi la kaatu ko muŋ ne mu, itolu ko, ntolu be ɲiŋ ne ke la, walla moolu le taata i nakita i bala, minnu ye a loŋ ko wolu mu suluu saajimaalu le ti, i ye i koo dindi moo kendoolu la, minnu ye a loŋ ko wolu le se i maakoyi noo banku dookuwo to. Ali ka ɲiŋ moolu miŋ taa, i niŋ ali te ŋaniya kiliŋ. N maŋ lafi, n nene buka lafi, i ko nuŋ i maŋ lafi. Bii ali ye i samba naŋ. Ali ɲoo ɲininkaa muŋ na i na NAWEC tuta teŋ. Ali ɲoo ɲininkaa muŋ na i na Gambia still, moolu be wuuri la dulaalu to, i ka a fo, you know, UDP la support base be jii kaŋ ne. Ali ɲoo ɲininkaa muŋ na i na moolu ka soto minnu ye a loŋ ko i ka a fo ko Adama Barrow la mansakundaa du dem. Ali te ɲoo ɲininkaa la muŋ na i na moolu ka finti waati wo waati, wo moolu minnu ye a loŋ ko ali ka ali jikita i la le. I ka a fo ko, Adama Barrow should come out and talk to us. Adama Barrow is lazy. Adama Barrow maŋ kandi. Adama Barrow maŋ ke mansa bete ti. Muŋ na i na ali te ɲininkaaroo ke la? Bari ali ka naa muru, ali ka wolu le taa, ali ka i ke dookuwo la, ali ka i ke dulaalu to. Ali ye a miira fo wolu be faliŋ na le. N maŋ lafi, wo nene buka lafi. Fo ŋa n hakkiloolu tu. Fo ŋa n hakkiloolu tu. Ali ŋa tooɲaa fo ɲoo ye, tooɲaa doroŋ ne be labaŋ na de. Ŋa ɲiŋ ne ke jaŋ Jawara waatoo, m bee siita ŋa m buloolu laa ɲoo kaŋ. Jawara moolu miŋ diyaata a ye, a ka wolu le taa, a bitaŋolu baadiŋolu, a ka wolu le taa ka dookuwolu dii i la, ka palaasi kendoolu dii i la, i ye ntolu fili jee, i ye n jututaŋ ne, i maŋ ke feŋ ti. N ko m be Adama Barrow jiibee la, a niŋ a la mansakundaa ye maa wo ɲaama. Nte sonna ŋa i sukusuku domondiŋ ŋa a fo i ko, hey, ali ka taa ɲaamiŋ, ali buka taa kuu waayi. Ali jiibeeroo ke, ali lesson draw from Jawara. Moo doolu bi jee minnu ye a loŋ ko, dookuwo niŋ a be keriŋ waatoo miŋ na i daa te jee. Bari niŋ kaleeroo taata a fajita, a seerata doroŋ, i se hayine niŋ i la dendika baalu be yiiki yaakala naŋ. Wolu le be Gambia. Bari niŋ looɲinoo be keriŋ waatoo miŋ na, i daa te looɲinoo to de, kaatu ko i maŋ lafi i ye burusu, i maŋ lafi i ye funku la, i maŋ lafi dulaa ye barama i bala, i maŋ lafi i la dendikoolu ye noo. Bari i be batu la le, moo doolu ye taa wolu ye burusu, moo doolu ye taa wolu la dendikoolu ye noo, moo doolu ye taa wolu ye bataa wo kuwo kono, i ye doolu faŋo faa jee, wo koolaa itelu ye naa finti naŋ, i ko i ka a fo ntolu le ko, ntelu loŋ moo kendoolu ti. Ɲiŋ ne ye a saabu, even the Gambia have decided, n diyaamuta jaŋ ne. N ko keloo be keriŋ ɲaamiŋ, ɲiŋ, wo kuwolu miŋ bee be keriŋ, Yaya Jammeh be moolu toora la, Yaya Jammeh be kuwo bee ke la moolu la. Ɲinnu loŋ moolu ti minnu ye a loŋ ko i ka tara Gambia, i ka barbecue ke, i ka a fo Gambia no problem. Kabiriŋ i ye a je ko Adama Barrow saa gaɲeeta le de, Yaya Jammeh faŋo ye congratulation o ke le de, ɲiŋ kuwo pour a baa a te ke noo kuu kenseŋ ti de, i fintita, i niŋ design o finta, i ko the Gambia has decided. Moo bee ko ɲinnu mu hero le ti. Television o bee ɲaatilinta itelu la. I ye narrative ɲiŋ taa, i ye a suuɲaa, i ye a control. Bari biriŋ boroo meeta, kooma tuulaa lonta le, a be ɲaadii le bii? Moolu minnu ye a loŋ ko wolu le bankoo faliŋ niŋ ŋaniyo la, wolu le be tu la jee. Bari moolu minnu ye a loŋ ko wolu le naata niŋ ka a je ko ŋa dookuwolu soto, walla baabunoolu ye miŋ dookuu, monkiilu ye a taa. Niŋ, sorry, monkiilu ye miŋ dookuu, baabunu ye a soto. Niŋ baabunu ye a tara monkii ye a la dookuwo taa fo ka baŋ, baabunoo buka loo jee, a ka a koo le dii, a ka taa monkii doolu le jiibee minnu be dookuwo ke la. So ɲiŋ ne ye a saabu fo n se n hakkiloolu tu. Fo n se n hakkiloolu tu. Niŋ n ko n lafita ka Yaya Jammeh la economic crime le investigate, anduŋ n lafita ka a tandi Gambiyankoolu la Yaya Jammeh tiiɲaari ɲaadii le ke, n be Amadou Samba investigate la le. N be a moyi la le ko bii de, investigator ye Amadou Samba invite le. Ahaa. Bari hani bii, Amadou Samba maŋ invite. Amadou Samba le taa mu Daily Observer ti, according to Daily Observer ka loo jaŋ, Yaya Jammeh la birthday, i ye full page taa, i ko happy birthday to His Excellency Yaya AJJ Jammeh, His Excellency. A tara itolu ye a loŋ ne Yaya Jammeh miŋ be la Gambia diŋolu kaŋ. Observer, muŋ ne ye a tinna a maŋ investigate? N be futa la wo fanaŋ bee to le, muŋ ne ye a tinna Observer maŋ investigate? Because ŋa a miira investigator la investigator, miŋ mu Mai Ahmed Fatty ti, ate ɲanta kuu loŋ na Daily Observer le. Because one time, a keta lawyer ti le for the Daily Observer. So therefore, a ɲanta a fo la n ɲe le ko a ye n bondi sonkoo to, a ye a fo n ɲe jumaa le taa mu Daily Observer ti. Jumaa le taa mu Daily Observer ti? Fo Taalaa Baaba Joobu le taa mu baŋ? Fo Amadou Samba le taa mu baŋ? Fo Yaya Jammeh le taa mu? Niŋ Amadou Samba le taa mu, muŋ ne ye a saabu Yaya Jammeh le ka moolu bayi, Yaya Jammeh le ka moolu ke jee Wandi company to? So i ye Lamin Sanyang too fintindi, i ko ŋa ate too fintindi. Ansumana Jammeh wo too fintindi, n na haaju te wo to. Bari Amadou Samba, Mustapha Njie, i ye wolu tu jee, i ko i maŋ wolu maa, i nene maŋ wolu invite. Bii wolu le ka tara looriŋ GRTS, i ko itelu ka diyaamu Gambiyankoolu le, i be muŋ ne fo la? I be muŋ ne fo la? So n be a fo la Adama Barrow niŋ a la mansakundaa ye ko, Amadou Samba should be interrogated. Tapha Njie must be interrogated. Amadou Samba, a ye moolu le faa, a ye buŋo miŋ loo, moolu le be wo buŋo koto, samaa le naata. Dookuulaa le borita, i dunta buŋo koto. Bari a ka buŋo loo ɲaamiŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko tapaleeyaa looroo la, a ka wolu le ke. Ali 30 second jiibee. Amadou Samba ye kontaraakoolu miŋ bee taa, ali i bee jiibee. A ye buŋo loo Fajara. Buŋo boyita moolu kaŋ. Moo jelu le faata? Ɲiŋ Keba Kamara miŋ ye a loŋ ko a ka news dii Paradise FM, a faamaa faata wo dulaa le to. I ye Keebaa compensate jelu le la kabiriŋ a faamaa faata wo buŋo to? Kaatu Yaya Jammeh le bi jee waatoo. Jumaa le be a fo la Yaya Jammeh, Amadou Samba ye compensation o? Number one. Number two, Amadou Samba le ye archoo loo. For the past 22 years, motoolu buka dunniŋ archoo koto la, because muŋ ne mu, i ko a la looɲaa maŋ guarantee, niŋ motoolu ka dunniŋ jee la, a be jiijaa la le, luŋ ne be soto la a be boyi la. Number three, Amadou Samba le ye airport o loo. Moolu miŋ be dookuwo la airport o to, ali i ɲininkaa. Banjul International Airport mu koojii la ɲiiɲaa le ti. Niŋ samaa naata a ka sulayi. I taata jalambaa loo n ɲe jee. Amadou Samba ye ɲiŋ kuwo miŋ bee ke, moolu ɲaa be Amadou Samba la, ŋa a tu jee, n ko n maŋ taa wo nooma, n na kodoo miŋ bee be a nooma, n maŋ taa a nooma, bari n ka taa jumaa le nooma? Lamin Saɲaŋ miŋ ye a loŋ ko a maŋ feŋ soto. Bari niŋ Ala sonta, n be Lamin Saɲaŋ samba la naŋ jaŋ ne. A ye naa ate fanaŋ ye naa a faŋo seneyandi, a ye miŋ ke a ye naa a ye a bondi n ɲe ɲoo to. Anduŋ niŋ Amadou Samba fanaŋ lafita, ŋa a loŋ ne Amadou Samba ka bori media la le. Ali a fo n ɲe Amadou Samba nene diyaamuta media jumaa le to, because i ko i ɲaamenta le. I ko haa, i si ɲiŋ investigation o bee ke fo i ye a baŋ, i te Amadou Samba too je la dulaa to. Bari ntolu ŋa a loŋ ne ko Amadou Samba niŋ Yaya Jammeh, i ye ɲiŋ kontrakoolu miŋ dii a la, wo kontrakoolu, they are based on what? They are based on what? So, wo kamma la doroŋ baadiŋolu, a fele waatoo siita bii fanaŋ, n be daŋ na le jaŋ ne bii, fo niŋ Ala ye n bee niyo sii waati koteŋ na. N bulata moo wo moo kasi daa, n be hakoolu boyindi la, bari miŋ be keeriŋ n be a fo la wo le ɲaama. Niŋ i ye a tara ŋa miŋ fo a maŋ ke tooɲaa ti, n lafita le moolu ye hakoolu boyindi n ɲe. Bari feŋ wo feŋ ye a loŋ ko ŋa a fo jaŋ tooɲaa loŋ, n maŋ lafi moo ye a hakoo boyindi n ɲe wo la. Kaatu ko Ala niŋ tooɲaa foolaa loŋ, tooɲaa le be sabati la, tooɲaa le foloota, wo le be labaŋ na. Gambia sotota tooɲaa le kono, Gambia be taa la tooɲaa le kono. So niŋ n bee sonta, n bee keta tooɲaa foolaa ti, ŋa tooɲaalu je, ŋa wo tooɲaalu suutee, tumandoo bi jee, n be Gambia samba noo la. Bari niŋ n keta moolu ti minnu ye a loŋ ko i be ke la farikulu tentulaalu ti, n keta moolu ti minnu ye a loŋ ko i keta kumandiŋ jelelaalu le ti, n keta moolu ti minnu ye a loŋ ko i keta nakarilaalu le ti, itelu niŋ moolu miŋ diyaata i ka wolu faasaa, itelu niŋ moolu miŋ denta i ka wolu faasaa, faasaaroo maŋ ɲaŋ na ke la tooɲaa ɲaa la. Hadamadiŋo ɲanta faasaa la niŋ tooɲaa le la. So, wala wo kono doroŋ ŋa ali tentu, ŋa ali jayi, n be a fo la investigatorolu ye, still i be investigationo la le, i ye miŋ fo is not enough. We are going to 6 months. So they should come out with more revelations. This is what Gambians need. Bari n be miŋ fanaŋ fo la Adama Barrow niŋ a la mansakundaa ye, especially the UDP with the majority seat, wo lemu ɲiŋ ti ko, moolu minnu ye a loŋ ko wolu le faata i la kuwo la, i kana ɲina i la i ye moo doolu taa. Jawara ye ɲiŋ mistake o le ke. I kana soŋ itelu ye wo mistake o ke. I jee maŋ ɲaŋ na koleyaa la party diŋolu bulu. I jee maŋ ɲaŋ na koleyaa la moolu bulu, moolu minnu ye a loŋ ko i ye i niyo laa. Ɲiŋ ne ka wo moolu fanaŋ so kaŋo la, ka a je ko niŋ waati koteŋ a siita, because duniyaa, suluwo ko duniyaa maŋ daŋ teneŋo la. So niŋ wo moolu fanaŋ, niŋ kuu doo maamanta, wo moolu be ɲaŋ ne i faŋo to le. I be a je la wo moolu ye wo bataa miŋ bee ke, i ye doolu buutee, i ye doolu la ɲantoolu taa, i ye doolu ɲapinkaŋ, i ye doolu barama. Bii niŋ a tara atelu ye ali daba yele wolu fee, wolu be jina la wolu la le. Bari tili wo tili niŋ i lafita ali je la, i maŋ ali je noo doroŋ, i hakkiloo bi taa la wo bataa le kaŋ, wo fanaŋ mu wolu ye tooroo le ti. So wala wo kono doroŋ butu ŋa ali tentu, ŋa ali jayi, ali niŋ ali teeri kanunte loŋ Pa Modou Bojang. Bii fanaŋ n be daŋ na le jaŋ ne programoo la fannaa la, bii n be keeriŋ. Fo niŋ Ala ye n bee niyo sii waati koteŋ na, inshallahu rabbi, waatoo miŋ ye a loŋ ko n bi naa la ali ye jaŋ. Ŋa ali tentu, ŋa ali jayi, Alamaa tiloo too diyaa la. Alamaa kayiroo ke la Gambia. Gambia mu banku kayiramaa le ti. Ala wo maarii kooroo seetaanoo, Alamaa koo dindi la Gambia la. Hadamadiŋo seetaanoo, Alamaa Gambia, Alamaa Ala ye i buruka jee. Alamaa Gambia diŋolu sawo ke la i ye, Gambia diŋ kendoolu. Ala wo maarii kayiroo ye sabati ntolu ye. Kayiroo miŋ ye a loŋ ko n be wo le kono fo Gambia keta santiyoŋo ti, niŋ bankoo doolu ye problemoolu soto, Gambia ka wuli ka taa wo problemoolu baŋ. Ala wo maarii, Alamaa Ala ye n seendi wo palaasoolu to. N na suŋolu, Ala kana a ke n ye kenseŋ ti, Ala wo maarii, n na baraaji ɲinoolu, Alamaa n ke i sotolaalu ti. Ala wo maarii, Ala wo maarii, Ala ye n tankandi laakoolaa fofooroolu la, Alamaa Gambia tambeŋ tanka la laakoolaa kurtuduŋo la. Alamaa Gambia tankandi la laakoolaa fofooroo la. Alamaa Gambia tankandi la taaɲaato seŋ koomoo la. Alamaa Gambia tanka la Yaya Jammeh ɲoŋo la. Alamaa Gambia tanka la koteŋ Jawara la ɲinoo la. Ala wo Maarii Ala ye Adama Barrow faasaa. Ala wo Maarii Ala ye Lawyer Ousainou Darboe faasaa. Ala wo Maarii Ala ye a la ministaalu faasaa. Ɲiŋ kamma la, i kana ɲina moolu minnu ye a loŋ ko wolu le loota ka Gambia bondi. Moolu minnu ye a loŋ ko wolu le loota i fee, suldatu sulda. N si a fo ko, kabiriŋ day one fo ka naa n be bii miŋ kono, walla miŋ be keriŋ. N ka a fo wo le ɲaama.